camion qu'arriba enqüèra, non lo deisha passar tranquille. En fait, ils se mettent là, lui, hein. Il est mal positionné, mais c'est juste à chaque fois. Ouais, t'as raison. Ahí va, ya viene. Ahí arriba. Ahí. Que comença presque a montar suu camion. Qu'èri pus joen, qu'èri vengut de quai lo t-shirt. Ah, e mau joen, pòdi pas encòra. Siam las aucas de la consciéncia, consciéncia blanca. E aquí que la limita con le Pinèras. Allez! Lèu! Allez, van lèu passar! Van lèu passar, les gars! Allez! Allez, les gars, lo Christian Misot, que programa! Come a la enseignement, pensi, parce que l'atelièr Isabelle, l'avèi pas vist atau, mais... Ralentir un petit peu, s'il te plaît, Jean-Pierre. Pas trop, pas trop. Il fallait qu'il y ait un enseignement. Non, elle est après, on a switché. Marlène. Marlène, ah, que la Marlène qui est là, c'est ma tante. Qu'elle a pas connu, là. Il y a 6 minutes de retard, faut que tu rattrapes. Allez, on va faire accélérer. 5 minutes de retard, pareil. Allons, on va. Ah, quatre, protège-lo, envia, vai. Donc, à qui je mets dans le camion, juste ? Ouais, ouais, fot-lo a secar, que volia. Ça va, ça va. Ça va aller moins vite après. Ah. Mais tant pis. Et après, c'est Paulin. On va que les scènes cap en tèrra. Non, mais là, c'est en famille. Après, c'est ma tante. Et après, c'est mon fils. Ah ouais, super. Bon, c'est tout le vélo, alors, là, hein. C'est que le vélo, hein. Mais c'est des cyclistes. C'est la bicicleta de pè. Et le petit, c'est un pré-licencié, sa première année de cours. Ah ouais. C'est bien. E los ciclistas que marchan de pè, que corren. Qu'ei plaser, tè. Es pas pareil, mais... Ouais, aquí, oui. E d'aquel temps los òmes luchan, lo crit passa pas dins l'embut. Siam las aucas de la consciéncia, consciéncia blanca de Banut. Accélère, autre còp que frena. Allez, Marlène, ça va ? Quauque còp, les carretas de hen, c'est un autre, pareil, l'autre actu que démarre, quand on a les boîtes de hen. Dans la voiture. Et vous, et vous, y a pas de problème. Ils rigolent pas. Ils rigolent pas tous. Ah non, non, mais... Camion. Camion darrèr. Camion darrèr. Lo meteis. Meteissa societat. Per la meteissa societat. Lo camion. Oui, que l'avèm hèt ua pista per aquí. Ah. Oui. E sabem que cau pas hòrt. Hein ? J'ai pas entendu ça. Cau ua voitura. Oh putain, pas les moyens, lo tipe. Oh. Hey, hey, ciao. Ciao, ciao. Calma-te. Adiu, que la passem! Non. C'est un Bordelais, c'est pour ça. Putain, mais ça arrête pas. C'est un Girondin. La Passem! Anem, endavant tostemps, amassa correm, esquiam e gaudim. Anem, endavant tostemps, mei hòrt qu'i credem, que'n sortirem. Anem, endavant tostemps, amassa correm, esquiam e gaudim. Anem, endavant tostemps, mei hòrt qu'i credem, que'n sortirem. Un enqüèra tà tots, correm, la Passem. Un enqüèra tà tots, correm, la Passem. Un enqüèra tà tots, correm, la Passem. Un enqüèra tà tots. E aquí, e la de qui la Isabèla, e lo ligam crompat per lo Laurent Girard. E persona, e qui la Isabèla, que tira aqueste còp, que tira. Ai, partida a fons, eh. Super moment. Hésite. Pichu pachu, pichu pachu, la Passem. Pichu pachu, pichu pachu, la Passem. Anem, endavant tostemps, amassa podem, espiam e luenh. Olé, qui doit lui tarder déjà. Endavant tostemps, mei hòrt qu'i credem, que'n sortirem. Anem. Aquò es pas picador. Anem, endavant tostemps, mei hòrt qu'i credem, que'n sortirem. Pas que lo cisèu, aquò? Ah oui, aquò, que me fa pelar, eh? Je préfère pédaler. Ah oui, non. Ah oui, la presse. Que vai anar sur la bicicleta, eh? Ciclista. Pas ici. Cau, ua voatura. Tu te frenes un còp. Ah non, que la naueta. La Passem. Pichu pachu, pichu pachu, la Passem. Toi, cette chanson, tu dois la La coneishi pas. Hein? La coneishi pas enqüèra, jo l'ai pas presa. Totjorn lo rap en tèsta. Despuei lo còp passat, totjorn lo mème tèxte, pas de disc en bas. Allez, montar dens lo camion. E vei que descend. Que de nòu, pas mai, una frema de mens, una frema de mai, un pauc d'argent. Ah oui, la pindèra, c'est pas ça. C'est la forme. De beatmaker d'argent. Manda-me lo mai que te disi que de nòu. I a pas res de mai que Juli peta qu'a ton sòu. Encara una cançon dins la piaça, tant de rimas, desamarra lo camion, ai vestit bleu de jean. ¿Qué hay de nuevo? Ya hemos vuelto, el mic entre fuego, kunai lo muevo, el guay papá. De la casa te lo llevo, so high hasta la cumbre del estado he revuelto, salvaje con familia, los pies en el cielo, sigue mi pluma soñando un suelo MC con cero. Así voy al duelo y mi rima inicia el ciclo nuevo. Que de nòu, que de, que de, que de nòu. Que de nòu, que de, que de, que de nòu. Que de nòu, que de, que de, que de nòu. Que de nòu, que de, que de, que de nòu. Il a été acheté en double, celui-là, c'est pour ça. E que de nòu, totjorn mau ventrut, totjorn mau bassut, estile de caluc, bad boy dali suc, rosigaire de mic, intermitent al SMIC, totjorn en manca de fric. Ah non, es pas vrai, eh, a pas acabat, eh. Es pas acabat, es a mitat. Eh, oh. Oh, pas acabat, eh. Es pas acabat aquí la linha d'arribada, eh. Non, non, eh. Es partit a fons, eh. Que comença a susar, oh. E vai cantar Chanel. Allez, coratge, coratge, va, allez, l'arribada. Vira la lenga, que se tomba, que vas la copar. Ai, que te cal, que te cal. Oh non, encara 500 mètres. nigga, mic sens tròp caud. Lo rap es folcloric, nigga, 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 no. De qué vòs, es fisic, es la cançon de l'ostau. Quand me mando la ritmica, jo li vau tà cavau. De qué vòs que te digui, te diguèssi qué de nau? Si cal bon, mon amic, avèm tengut lo còp. Totjorn flor de mon epòca, te leiçon de hip-hop, e ben me'n bati lei bòchas, per chasque rima dicha pòu partir a l'embolha, mi senti coma Kendrick. Uau, t'arribi de fòla. Vac dins lei vaques dins lo gimnasi, a Suisac, Suisac, que siá lo pontin, amb un fons. Aquí que vai tot sol, que descend. Prene l'intervalle, je vin quèrre t'atomiser. Qué de nòu, qué de, qué de, qué de nòu? Mai de nuèch dins la plaça, mai de nuèch dins la cançon. Qué de nòu, qué de, qué de, qué de nòu? Más que nunca los doctores con fuerza y valor. Qué de nòu, qué de, qué de, qué de nòu? Qué de nòu, qué de, qué de, qué de nòu? Mete lo son, manda lo son, monta lo son, vai de minor. Coratge, coratge, que va arribar. Allez, allez, e puis pas loin. C'est le petit, attention. Faut organiser. Il est prêt. Ouais, c'est déjà. Olé! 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 E que va anar al prochain ligam. Au prochain ligam. Au Clisson, ho! Un còp de l'associacion Sorire dins Paisatge. E on dit Hecas. E que lo petit Molin. Ai! Ah, que vai mei viste que l'Isabèla, oh. Ai, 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 que parle ràpia. Eh oui. Merci a la Isabèla. Pichau, pichau. Oh, me cal viste, fa que me retrujo. Passi pas tròp au monde, que va tombar, va. E bien. Ei ben elegit a bicicleta, non? Te fas de córrer o hès de bicicleta? Te fas la bicicleta? Ah oui. E ciao, ua voatura darrèr. Ah, Isabèla, torna pena. Quauquarren qui, ah oui, vai melhor atau. Ah oui, me que vai melhor, ah oui. Ah, prima, prima Pinèras. Reti, senti còp. Bon, accélère. Accélère, accélère, accélère. Accélère, accélère. Allez. Ah oui. Oh, on est arrivé. Oh, pas clair. Bien, bien. Comme disait, voilà, comme disait Jean-Pierre Ribétito, on va faire un erreur de la Plorousse, on va. Allez, Pierre. Allez, ouais, que si. Allez. Allez. pachu, pichu pachu, la Passem! Pichu pachu, pichu pachu, la Passem! Pichu pachu, pichu pachu, la Passem! Anem, endavant tostemps, amassa podem, estiam e luenh. Anem, endavant tostemps, mei hòrt qui serem, qu'èm çò qui èm. Anem, endavant tostemps, amassa podem. Ah, il est fort ! Allez ! Allez, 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 on y va. Ah, je les vois. Après, il y aura pause. Pichu pachu, pichu pachu, la Passem! Pichu pachu, pichu pachu, la Passem! Veiquí que vam arribar a Pinèra, atencion, voitura! Pichu pachu, la Passem! Qu'arribam de la granda vila de Pinèras. La voitura. E que son a Pinèras. E que tròba los ligams. Compatriotas, amics, amics de Pinèras. E tanben la Françoise. Adiu Françoise, com vai? Un grand merci au petit Julien e tots los ciclistas de Castèth de Lutz. E ara que Françoise la somia, e galòpa per la mairia. La Passem! Anem, endavant tostemps, amassa podem, estiam. Ah, es pas lo petit Molin. E que la Françoise que comença a tirar la lenga. Ai, ai, ai. Qu'amarra au pè. La paura, e fai la puta, lèu. E ciao, un petit. Ah non, c'est un peu trop bon que double, aquí. E ciao. I a una autra voitura tanben darrèr là-bas. Vesi pas davant. Adiu, que la Passem. Oui, Clément. Là ? Clément. Hein ? E qué se passa? L'embotelhatge de Pinèras. Que fau hèser? Bon. E ciao, que viva la gau. Adiu, Bibi! E qu'ei lo Cristian Bisòt qu'a crompat totara lo ligam là-bas. E l'avèi pas vist, l'avèi pas coneishut davant aqueth bilhet. E que continuam. E qui, per contra? L'a pas seguit. E qui son au miei deu vilatge. Ah, c'est vòstre. Au miei deu vilatge de Pinèras, a mairia, a glèisa. La Isabèla va estar au tornar la son. E oui, vam arrestar un còp. E oui, la mairia que monta, oh! Allez, allez. Oh. C'est plus facile qu'à pied. Ah bon ? Pas plus. Et alors la Françoise, un petit mot à la population. Un petit mot de Françoise à la population de Pindèras. 77 ans. Ah, quau coratge qu'as, paura hemna. Aquò qu'es bien. I a pas la joena Pindèras per tu. Oh, legal. Allez, coratge, coratge. Alara, on pus que un còp chez la Isabelle, parce que pensi que la va avoir un. Je me mets comme ça ? Ah oui, ça va. Coratge, coratge, pas mai que 2 quilomètres de l'acabar. Ah, que l'autre pinta bicicleta que se ditz que l'ai pas vista. Es la meva familha que lo volem, la vita çò. Ah! Avèm una voitura en Vilarèl, là-bas, per faire de cas, parce que la rota qu'es pas larga. Allez, e ben, anem arribar a la Françoise. Après, oui, non. Oui. Après, après, non. E ben, d'avoir lo permís. Allez, c'est normal. Faut pas conduire. Allez, un grand merci à la Françoise de l'Assemblée de Pinèras, 77 ans. Deishatz passar la voitura, s'il vous plaît. Bravo, bravo, lo tipe. Aí, torna arribar una. Van pas pro viste, vai pas nos gahar. Vai nos passar davant, pensi. Sai pas. Vai fàler que ralentissi un ticòt, autrament pensi que van tornar molhar. Ai, Isabèla que se'n vai bien, eh? Melhor en bicicleta qu'a pè, tròbi, eh, bon. Ah, aquí te hau una musica. Talèu que monta, qu'accelèra. Talèu que monta, qu'accelèra, lo tipe. E ara, anem a córrer, pensi. Après, un còp. Allez, arribat, allez. Cap a la pausa. Vesi lo panèu. Lo prochain ligam. Que chau las voituras que passan aquí, que non deisharèi passar. Allez, allez. E qu'es alara donc passatge de ligams. Podium de la mairie d'Épinières. A la Cécile Dupuc. E son tornats partir. Dab lo bèth temps qu'es tornat arribar. Totara qu'avem calor, ara que vam nos molhar enqüèra, eh? Coma? Ei pas res, soi obligat de parlar atau, senon me disen nula. E alavetz, çò que te disi, oui. I a pas que era planta que s'arròsa, ne? I n'a dehòra, eh? Ah! E ti, per contra, vòs accelerar un ticòt, parce que son joenes eros que galòpan. Son en avança, eh? Son en avança, selon era? Allez, pòs accelerar un ticòt, se vòs. Ah ben, pòs, non, eh, son un quart d'ora. Si, si, mès son joenas. E qu'es tota joena. Ui, quin qu'es tombat aquò? Ah oui, oui, que veis que seguís ben. Allez, Isabelle, coratge, vai. Bravo. E pòrte-li. Ah non, mès qu'arriba, qu'arriba. Que se fia au camion. Pensa. Qu'èra escauhada avant de partir, qu'es en plena forma. E lo sap de Salomon qu'es florit ací au bòrd de la rota, mon òme. Lo sap de Salomon qu'es florit au bòrd de la rota. Aquò qu'es bròi. Que pic, mès qu'es bròi. E margaritas tanben. Que plau de mei en mei, oh. Van auer una gotèra, pensi, au camion. Ciao la voitura qu'arriba, que dobla. N'i a una autra, n'i a una autra voitura. Es domatge, ei bròi, que veni. Elle comprend pas, alors elle s'en fout, elle comprend pas. Li tiras totara, çò qu'ai dit, vai. E aquí que monti un ticòt, mès bon, es arren. Ja. Ah, aquí, oui. Dona lo ritme. Vai, tot, Allez, lo sorelh torna arribar. Ei, bicicleta, t'as pitat, tanben? Elle, Allez, à la médecine. Ah, il y a Pinèra. Ah, bien, bien, bien. Qui galopa. Ah, ouais, ouais. Bien. Ah, que son secs, ah oui, oui. Après le virage. Davant le carrefour. Il y avait une voiture, je crois. Ouais, il y a une voiture. Ah, adara vas auer calor, Vanessa. Lo vent, lo solelh. E qui qu'arriba a l'autre ligam? Ah oui, autre ligam. Lo Jean Bertonieu. Lo Jean Bertonieu, Bertonieu, es pas com vos dise. Un grand mercé a la mairia de Pindèras. Ah, mais franchement, j'étais obligé de courir avec toi, Jean. Ça te va trop bien. Ara que se va bien, a choisit lo moment qu'ei bon. Sol, abatut que m'ei agit de resistar, perque baishar lo cap quand pòdes avançar. Se'n fotem, nos... E va d'avoir, e va, Pejoans. E tà tu, demorar qu'ei tà coma. E volem tostemps tot guardar, se fotem plen lo nas sense har espiar. Quina hartèra d'acceptar çò que i a au... Voilà, mitat camin. Camin sus, camin haut. E tu trobaràs la clau. Camin sus, camin haut. E se cade tot normau. Pau, pas compréner lo sens de la vita. Preocupat per idèas parasitas, perqué deve manténer ua rason d'arríder. Hica la tristessa luenh de la seguida, medish si tròba totas las pòrtas barradas, batalha entà pas finir embarrat com un conilh. Com ditz Nadau, la libertat qu'ei lo camin, alavetz hèc lo pòdes en marcha cara. Camin sus, camin haut. E tu trobaràs la clau. Camin sus, camin haut. E se cade tot normau. Allez, que joue. Nos arrestam pas. Tot dret, tot dret. A nous. L'an passat. Endavant, camin sus, camin haut. Endavant, tu trobaràs la clau. Endavant, camin sus, camin haut. Endavant, e se cade tot normau. E qui que la passèm, adiu! Que son los Pejoans! Bon, ben, córrer nosauts, se vòs, eh? Ouais, ça va mieux, c'est vrai. Enquí que vai tot sol. Que descend. Alonga, alonga. Pensi qu'i a 30.000 personas que espian. Ah non, me soi trompat. 36, mès èri pas luenh. Ah, son au prochain ligam. Ai, prochain ligam. Un grand merci, sai pas mei. A Gilles. Jean, Jean, Jean. Ah, oui, Jean. Ah oui, ai mancat a Jean. Jean Bertomiu. Ai mancat lo panèu. E quita l'associacion Cultura e Loisirs. Pamaèr, signé, tot a fait. E qu'es joen, eth que galòpa. Ara tapa l'etat. E lo Jean ara que pòt tornar seguir, ò. Si, vai accelerar. Ah, i a una naveta que torna arribar, ò. Sai pas per ont passa, passa tot dins lo mème sens. I a una voatura darrèr, se passa vòu passar tanben. Auriá de signes que passi, parce que autrament mai s'endromís se vòu pas. M'agrada l'oliva de nuech, m'agrada lo pan d'Avinhon, tanben la clareta de dia e lo son sistèm de Marsilha. M'agrada lo cièl de Pau, de carbonièr de Calamar. Dempuèi qu'a chambiat de ligam, son passats a 60 de la visita. De la ciutat, mar e montanha, 70. Vila e campanha, entre l'Espanha e l'Itàlia. Es un país, un paradís, coma si ditz, Occitània. M'agrada l'èr de l'ocean e lo muscat de Frontinhan, la tarasca de Tarascon e mai la meto Cromanhon. M'agrada lo vin dau Carcin, les trobadors dau Lemosin, la Magalí de Sant Calan e l'èr de la ciutat. Mar e montanha, vila e campanha, entre l'Espanha e l'Itàlia. Es un país, un paradís, coma si ditz, Occitània. Mar e montanha, vila e campanha, entre l'Espanha e l'Itàlia. Es un país, un paradís, coma si ditz, Occitània. Segur li plai Niça la bèla, e mai li tripas de l'aucèla, Anar vesitar Carcassona, faire d'esquí a Barcelona, m'agrada Tolosa e Menton, e çò que sabes a Condom. Allez, c'est bien, c'est bien. T'ai fregit de sanglar. C'est vous qui faites 2000 kilomètres ? C'est vous qui faites 2000 kilomètres depuis le début ? Montanha, vida e campanha, entre l'Espanha Même la nuit ? e l'Itàlia. Même la nuit ? Es un país. Ah oui, mais ça reste pas la Corse, la nuèit qu'ei jorn. Coma se ditz, Occitània. Faut pas que la rigan tombi per tèrra. Je comprends pas. Allez, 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 faut courir, faut pas aller au grand. Allez, on a tout de suite, oh. Allez, c'est bon. C'est parti. E pòs continuar. Pòs continuar, pòs continuar. Es una associacion culturala de Basiga. Caperic. Es aquò, Pecheric. Ok. Ah oui, alors moi je fais celui après toi. Ah oui, mais comme je viens de... C'est pas grave. Fa passar, fa passar lo ligam, je me rappelle pas qui torna passar, tu. Préparé. Sûrement, sûrement. Bon, aquí son corts. E los tipes qu'an fotut los ligams aquí, qu'an pas tròp fòrt. E son mai corts que los autres, pensi. On se traîne. Vous allez mesurer, c'est là qu'on avait le problème. Là, les 900 mètres, ils en font 400. Je déteste courir. Ouais, ça, on est revenu, on a mesuré, là. Donc on a réparti par rapport au point GPS ici. Ouais, ça va, hein. Aquò's pas jo, es lo chauffeur. C'est quoi, oui, c'est à l'église. E puèi ai ben, fau pas lo plànher. Escotar aquel blavèu. Aquí, en plaça, la vese, mon aura, coma la penhèira. Castèth de Carnilh, al costat. Après, anem a la glèisa, a la glèisa del tren. Ah oui, c'est là. E aquí, l'autre ligam, aquel èra cort, eh, ouais, bravo Eric. L'autre ligam. E crompat per Ludi Coiffure, e lo Ciné Tamaver, e lo Pecheric que contunha, qu'es pas fatigat, pensi. Je reprends après. Ciao, Rosco. Je pense qu'il peut monter dans le camion. Ouais, c'est bon. Ça va plus me couper le jambe qu'autre chose. 13 minutes de retard. La voiture. E ciao, que la voitura. Mais il faut pas qu'il se mette là. Ouais, mais je dis chaque fois, mais... C'est dangereux de se mettre sur le côté comme ça. En plus, c'est lui qui s'est foutu de Castel. Oui, c'est ça, c'est la Castel, c'est une tarige. Je comprends pas qu'il fasse ça. Ouais, je sais pas. Aquí qu'es la naueta. E sona pas fòrt. E aquí que vai montar. Vai montar la còsta. Demòra tant temps, mème temps, c'est bon. Tot lo temps. Quin de monde, quin de monde que nos espia! On va arriver là. Ah oui, ok. Se me soi pas trompat, es aquò. Oh, es passat, aquò es arren. N'augis pas paur, som davant. Non, non. Vai pas nos gahar, aquera. Alara, pas mei que sorelh dinc a la nueit. E non va tornar arren, fau deishar passar. Et après, on ira. Ok, Palou, il a pas le virage. Je sais pas si j'ai continué après, là. Alors après, ça monte. N'i a una davant, tanben. Ah, qui va pas anar? Deisha, i a una voitura davant. Et après, ça monte. Il y a une voiture. Alors. Faites-le plus dur. I a un autre a las arrègas, on va passer. Aten, n'i vesem pas pro enqüèra. Quò que disa? E qui? Podem miar la voitura. E qui te lo seguirà? Crompat per Benoît Larry e SARL. Non, qu'es totun lo mème, que n'an pas besonh. E que lo pèish Eric, qu'es fòrt aqueth pèish Eric. E lo quatièr òme, que n'en pòt pas mei, nòste amic, là-bas. Sinon, je te remplace là, tu prends le vélo. C'est bon. Il avance pas, ce camion. Hein ? Il avance pas, ce camion. Ah ouais. Un grand mercí a Signé, a Maèra, mès pensi que n'en pòt pas mei. Èra temps qu'arrestèsse. Un grand mercí a eth. Se bolegar sus le guidon, es çò que cal faire, pichons. Lo pèish Eric, per contra, qu'a pèish. Aqueth que cau. La montanha que vesètz, la montarem lèu alavetz, mas arribarem pas en naut en tres còps de pedaus. Se bolegar sus le guidon, es çò que cal faire, pichons. Se bolegar sus le guidon, farem lo Tour de França. Segur avèm pas le Pompidou, de Polidòr o d'Anquetil, mas sèm pas arribats aquí per enfilar de pèrlas. Se bolegar sus le guidon, es çò que cal faire, pichons. Se bolegar sus le guidon, farem lo Tour de França. E lo Perecòp que cau pas la paciéncia. An fait tanben lo Galibièr. J'ai rien compris. Se bolegar sus le guidon, es çò que cal faire, pichons. Se bolegar. Ah oui, que lo Perecòp. Eh, que i es? Nos comprarem un gròs platèu, un pion amb un parelh de dents, e se tot va plan l'an que ven farem lo Tour de França. Avèm pas paur de lo ventor, de prene tot le vent pel mur, segur sèm pas de chucorals o de cracocadenas. Se bolegar sus le guidon, es çò que cal faire, pichons. Se bolegar sus le guidon, farem lo Tour de França. kilomètres. Zo pòdi pas, e mau joèi. Son la gèsta un ideau que s'avança pas a pas, se algun mai ens pren la llum, calarem al foc. Ah, c'est pas le plus facile, hein. Una voitura. Allez, passe. Força là. Allez, bon, me pare davant. Pòt-la, pòt-la. Ah, carina. Que van arribar aus gigants. Ara n'èm acabats, vai. Mès que i a pas digun, ben. Si, si, si ben. D'aquesta costa. Pensi que i a pas digun, o non? Si, si. Que son los gigants. Abraça-i los canets. Mercés. Muriel Unierta, Cécile Capagon, Caron. Ei, qu'enguanhan la pròva. Voilà, Cécile. Vai, lo Marçal, vai, vai, va plàver. Aquí. Aurem vist que som germans i que el riu Sau és la nostra sang. Ai, que monta la còsta, hè pareil, hè pareil, faut pas y pensar. E n'anem arribar, allez. Vau s'avançar, vai, brava, va ser molt òstre. E n'anem arribar, allez. Allez, mestressa Cecila, hèi un petit efòrt, que vam arribar, vai! Engatjatz pas! Ça ne va pas, jo, pòt pas me permetre, ça va, c'est... Allez, coratge, coratge! Aquò, sabi, parli pas l'occitan, non pas pas Cecila, ça va, que... Oh, un camion darrèr, un petit fourgon, après, on va passar. E bon, anem ja. Que son passats. Oui, mais faut pas savoir qu'il y a pas d'attaque par la voiture. La Passem! Aquí qu'es las pèrlas que passavan la sala de prumèr moment. Una pausa, hòu! Es lo robodo deu fòro de la Fado. Es lo robodo, alem para lulu. Es lo robodo deu fòro de la Fado. N'i a de las blancas, me pensi que n'i a de verdas tanben. Alem para lulu. Seguem aicí, pas mec per far bado, mas per piantar la grano. Seguem aicí, nosauti di Valados, Valados occitanos. Allez, coratge, coratge. Allez, puisque parla. Encara, coma que i arribi. Vai un pin de costat, après, ça va. Que monte aqueste hilh de còsta aquí, que quauquarren. Allez, n'as passat la mitat, vai. Allez, allez, fau aplaudir, fau aplaudir, parce que pòt pas mei. Pòt picar las mans un còp. Allez, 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 coratge. Es lo robodo deu fòro de la Fado. Es lo robodo, alem para lulu. Es lo robodo. Eh, las agulhas qu'arriban là-bas, encara. Pila gaucha, las agulhas qu'arriban. Alem para lulu. Seguem aicí. Vai, vai, vai. Mas per piantar la grano, seguem aicí, nosauti di Valados, Valados. Vai, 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 vai. Non, non, faut pas que passe, il y a une voiture devant. Mais oui, il y a une voiture devant, faut pas que passe. Elle s'est garée. Ah si, c'est grave. On reste derrière pour l'instant. Allez, allez. Coratge. Adishatz! Allez, Cécile! Allez, toute la còla de Tours. Hein ? Ah non, ensuite. Regarde la caméra. Alors, mais il y a personne qui nous agace. Est-ce qu'on peut pas mettre, il y a un petit qui est là, ils sont... Pour l'inspiration. C'est là face à la caméra. Eh oui, ah, c'est pour être dans l'axe. C'est important. J'ai chaud. I a de monde que vos agacha en dirècte. Comment ? Sur YouTube. I a de monde sur YouTube que vos agacha. Ah oui. Non. J'ai pas entendu. Oh, mais là, ça descend. Eh, oh. Ça va. Il y avait 4 minutes de retard, on va les rattraper. Bah là, non, on est à 5h30, c'est bon. Ça va ? Merci d'être là, c'est super. Faut rattraper 4 minutes, c'est ça ? Ouais, à peu près. C'est une gamblette. Hein ? C'est une gamblette, hein ? Ah ouais. Non. Ça va y aller. Jean-Pierre, accélère un peu. Non, il pleut plus pour nous, c'est bon. Il pleut plus pour nous. Attention, la voiture. Ah oui, oui, ah oui, ouais. Christian. Ai, qui es sortit là, ah, ça va. Allez, allez, allez. On échange, c'est bien parce que j'entendais rien, c'est pas Plus rapide que les 9 kilomètres. C'est vrai ? Ouais, non, non. Le pilote, il doit conduire à 9 kilomètres heure. Ouais, et là, on est à 12. Ouais, il y a 4 minutes de retard. Ouais, non, on en avait les mêmes, 6 ou 7. On fait les 9 premiers kilomètres. Faut pas qu'on soit en avance. Non, non, c'est bon. Tu cours depuis où, là ? Ah, là, je viens de descendre du camion. Ah, c'est le copilote. Ah, non, je suis en Bon, allez, on accélère un peu encore. Ouais. Aquí que non. Lo ligam crompat per la brasserie de Talet. E que lo Julien que galòpa. E qu'a pas paur. Lo tipe. Du Running Club Casteljaloux, faut le dire. Faut dire, du Running Club Casteljaloux. Il faut dire, du Running Club Casteljaloux. Casteljaloux, Casteljaloux. Ah oui, mais on peut dire qu'ils sont là, avec tout tard. Faut qu'ils disent la ville de Casteljaloux tout tard. Mais ouais, qu'ils sont là, regarde. Lo Running de Casteljaloux. Voilà. Arrêtez, en occitan, c'est pas comme si lo Running, eh ouais. Eh non. On peut le dire en français. Ah non. En occitan, en occitan. C'est pas lo fait, c'est pas les singulars, quoi. Ah si, j'ai chaud. Ah oui, mais qué calor, que plau. Eh, tira, eh. Ah oui. Ouais. Que plau. Ah ouais, mais il y a un peu de... E lo capèl, e lo capèl. La voiture. Eh, on va pas faire d'effort dans le stadium, quoi. 4,40, tout va bien. Pascal derrière, c'est easy. Ouais, Pascal, pour Pascal. Là, besoin d'une, là. Pascal, c'est même pas son allure semi, donc. Pascal, tu pars du 10 jusqu'au marathon, il court toujours la même allure. Ah ouais. On change ? Non. Ouais. E qui? Non, j'en ai plein. Es Archimède Bonachère. Et là, c'est Julien Dacosta, du coup. Eh, lo Julien es Dacosta. Comment ? On change. Quand vous avez dit, fallait changer, non ? As passat lo panèu, mès es pas que, es pas que córrer. Eh oui. Quoi, c'est lequel, là ? E lo Pascal, qu'es tu? Plus tard, hein. L'autre ligam, c'est la petite. Lo prochain còp, es a tu lo portar. Maxime. tu, à tu, à tu. Allez, roule, quoi. E tot aquò qu'ei lo Runin. Allez, roule, quoi. Ouais, c'est pas, quoi. Oh, me cambian encara los tips. Non, mais que n'a dus. Oh, voilà. Ah. Et tout ça filmé. Vai pas i arribar, lo tira. Allez, Dinoy. Comment ça se dit ? Allez, Dinoy, ouais, ça débauche, ça débauche. Là, t'es filmé, là, t'es bien, là. On est là-bas devant, regarde, la petite caméra là-bas. Comment ? Le chauffeur, il a la caméra, on est devant. Ah oui. Hey. Lâche le frein, putain, mais sans déconner. Mais c'est bien, on a 5 pistes, là, on est bien. Non, mais ça descend vachement, tu sais. Bah oui. Et toi, tu voulais la prendre à 7,30, la drôle, hein ? Et toi, tu voulais la faire courir à 7,30. Bon, non, elle va venir. Non, après, elle va venir après. Ah oui, oui. Voilà, ça freine, ça freine. Ça freine, quoi. C'est vrai ? On la sort, on arrive. On en tient un peu, c'est normal. Vas-y, Pascal. Ah bon ? Ouais, tu es con. Oui, lâche le frein, mec. Tu es con. Il a débrayé, là. Vite, vite, vite. Au moins une. Au moins une. Oh, ça accélère. T'as demandé s'il lâche le frein ou quoi ? Ah oui, non. 4,40. On n'a pas ça, il est pas vite. Arrache, arrache. Allez, coulez, quoi. Ça descend, quoi. Dans la voiture. Retour, retour, retour. N'i a un autre darrèr. Sai pas çò qu'es. Voilà, c'est bon. Il y a la brasserie des Calais qui m'a écrit. C'est quoi une marche, point d'interrogation ? La brasserie des Calais, c'est quoi une marche, point d'interrogation ? Ah non, je suis sans balles, on s'en bat les couilles de ce que je fais. Ah, Pascal, passage du relais, hein, Pascal. Ouais. Il est chaud, hein. Pascal, Pascal, devant la caméra. Pascal. Ouais, il est pas là, le gars. Il est chaud avec le KO, j'en peux plus. Il est pas là, le gars. Je veux sortir. Ouais, il est pas là, il est pas venu. 4,55. C'est 7,30, c'est presque de la marche. Ah non, mais là, ça, mais c'est, oh, c'est mieux que le Balarin, t'as vu, il y a la sono, on est investi là pour, il va falloir innover, nous, hein. Ouais, oui. Hein ? Ai, ça monte, ça monte. Ah, mais là. Voilà. C'est presque de la marche. Oh putain, ça. Ouais, je pense. Lydie, elle habite là, là. La mère de Ronan. Ouais, c'est ça. Oh, c'est bon. Oh, le bide. Et là, on respire le gazole. E que vam arribar a Casteljaloux. On apròcha la campa. Casteljaloux. On arrive à la maison. E sempre, que i son arribats. Welcome home. Pascal, il faut que les froufrous, ils se baladent. Voilà. Secoue les mèches un peu, là. Secoue là, la serpillière. Ah, c'est le Martinique, mais il est de Martinique. On a déjà fait trois bornes, presque. Pas plan, pas plan, je te le dis. Eh, on va s'en prendre une belle, là. Voilà. C'est vrai, il va pas. Ouais, c'est ça, là, c'était Pascal, c'est bon. Là, on arrive sur ça. Et je connais un mec qui habite là, là. Il est pas garé, il doit bosser. Hein ? Il doit être en rendez-vous. Ouais, ouais, ouais. Ah, tu connais pas, d'accord. Ouais, merde, ouais, ouais, ouais. Allez, vas-y, Pascal, vas-y, vas-y. Attends. Là, c'est que pour toi, Pascal. Toi et toi seul. Tu es le porteur de la flamme. C'est bon. Et là, c'est qui après qui le prend, le bordel ? Bon, 146 BPM, c'est OK. Hein ? Non, c'est OK. Mais c'est pas encore. Ah ouais, en plus, à l'intérieur, ça se trouve, ça les cache un peu. Ah, mais ça me donne envie de danser la salsa, ça. Il a bien envie de faire rire, ça. Ouais, je suis pas sûr. Ah, il y a mamie, là. T'as jamais été chez mamie ? Ouais. C'est vrai que là, il y a une odeur de poêle. Là, ouais. Alors, ça va être bien, va être pas mal. On va s'en prendre une belle, oui. T'inquiète pas. Ah, mais oui, il est juste en bas, le... T'inquiète pas, hein, d'accord. On a rendez-vous pour la navette, en fait. Le relais. Le relais, c'est la navette. Et le relais. Ah, mais il y en a un coureur, ouais, il est là. Ah, donc en fait, il y a un coureur. C'est qui ce mec ? Je sais pas, mais c'est un mec Maxime, je sais pas comment, mais Maxime, il court lui. Alara que anam a Castagneluç, lo prochain Ligams, crompat per l'assurança Generali. Hervé Maxence, qu'es aquí, pensi. Pensi qu'es eth, oui, que pren lo relais. Generali, Castagneluç. Pour la caméra. Ah, c'est là. Ouais, on est filmé, faut... Qu'es seguit per lo Running Castel de Castagneluç. Son infatigables, mès es joen tanben, lo Hervé. Aquesta carriòla! J'ai chaud, mais j'ai pas de place, donc ouais, moi, je suis. Oh, les endorphines aussi, on les voit, là. Ah oui. Là, c'est les chaussures qui courent vite, ça. Ouais. La dernière fois, je suis dans la salle là, quand même. Ouais. Mais pas dans les mêmes. Oui, ah oui, oui. E atau, Castagneluç, e atau, lo Vignon Mécanique, mecanica soudura. Ça trabalha en mecanica generala. E pèças de tornura. Avec ça, Mignau Mécanique. Et le prochain, c'est Julien Navaille, du coup, qui vient. Ah oui. Aïe, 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 aïe. Voilà. Hein ? Ouais, ça me va. Non, non, vai pas plan, vai pas plan. Ai, tot un biais, mais j'aurais dû mettre le béret, moi aussi. J'ai pas été bon. La pluja, la pluja que plòu. Ouais. Le couvre-chef. Ça fera une grosse, là. Putain, ça va rincer, ça. Regarde le ciel comme il est gris. Nous sommes à 20 kilomètres, il est passé, là, normalement. Hein ? Bah non, on va reprendre sur la route. Hein ? Tu m'as compris ? Tu le reprends après, si tu veux. Deux. Ah oui. Tu vas la mettre ou pas ? Quoi ? La veste ? E comença a i aver monde en pagaia, au bòrd de la rota. Equipa Linde, la Brasserie de Muscadet. Restauracion. Podètz minjar e béver a lo bòrd. La Brasserie de Muscadet, qu'ei aquí. Enquia Turin, a dret. Ah oui, tu mets toujours pas. Ai, ai, que la passem! E a tot seguit! Òc, ben, córrer nosauts, am besonh de monde! Voilà. Allez, Allez, fau ben, fau ben. Atendem de monde. Voilà, tiens. C'est bon, on est reparti sur le président de la rue. Ouais, c'est bon, là. On est bien. On est des amis. Voilà. E aquí que sèm tots pròches, lèu. Los etablissements de la Generali, que la recavi, que la mòrt pas venir aquí. Generali, moi je connais la voiture, après, ouais. Ah. Ah oui, je vois. C'est ça qui est dommage, c'est que pas. J'en ai eu une fois. Quoi ? Ici. Ah oui, moi je dis pas. Ah ouais ? Ah oui, ouais. Ah oui, ouais. C'était quoi comme voiture ? 309, ah ouais. 400 kilomètres. En orange et tout. Ouais. On est bien encadré, d'ailleurs. Il n'y en avait pas beaucoup, hein. On est vraiment pris dans le... Mais là, on peut y aller, là. Là, on accélère, hein. Ouais. Non, parce que moi, je pense qu'on a déjà rattrapé le retard. Et du coup, si on a rattrapé le retard, faut le gagner. Ça tombe bien pour ça. Les futurs habitants de... Allez, piquez la moune. Voilà. Encore 200 mètres. Ouais, ouais, 100 mètres, 100 mètres. Et après, là, je vais faire le tour avec vous, puis après, c'est... Ouais, tu veux en casser avec nous ? Ouais. Personne, non ? E aquí qu'arriban de cap a la boteria de Talent. Bon, mais il y a Julien et... La boteria. Ouais, c'est pas, c'est pas. La boteria de Talent, c'est aquí, a dret, un petit peu plus loin. I a un plat cosinat. Adiu. Allez, piquez la moune, oh ! Allez, piquez l'origan. Vous passez l'origan. Bon, Jules. Ouais, vas-y, beau gosse, là. Ouais, quoi ? Ah, porte fièrement. Après les gourmands. On a dit qu'il faut accélérer dès qu'on arrivait avec toi, qu'il faut accélérer. À vous, Julien. Allez, courage. Hein ? Un petit peu, ouais. Sur la descente de Mauriac, on a couru en 4,40 au kilo. Et la femme, elle voulait pas nous le donner, celui-là. Elle me dit : non, c'est pas vous. Et finalement, la deuxième, elle est arrivée, elle me l'a filé. Bon, ça va. Et là, il y a que les retraités, là, qui ont arrêté, là. Ça fait parade. C'est bien, là. On est bien. Ah, le Tour de France. La boteria de Talent, qu'ei aquí darrèr. Que son a Castèth de Lons, que i a monde pertot. Que la passem, pòt venir nos seguir, i a monde pertot. Adiu! Que la passem. Ça y est, un peu de monde. Que i a monde, que i a monde, que van arribar, oui. Allez, venez, venez. Venez, venez. T'as mis le kawaii, juste, c'est bon ? Ah, c'est pas le kawaii, c'est les perlas, Olivier. Moi, j'ai mis le gros kawaii, j'ai chaud, chaud. E qui t'a passat la plaça Noirtat, mais es pas lèu. Restauracion. E qui que son, Generali? Ah, que son davant, es lo moment de la recuperar. E vos es un tot l'assurança de qui que vòl anar, pensi. E lo patron qu'es pas luenh, e lo moment de'n profitar. Allez! Es aquí, just au costat dau cinèma, que pòt pas lo mancar. RCC, gros. E après, aquò es normal de partir Sevilla, aquí las tortièras, mon òme. E ne'n pagalha. E que son bonas. Adiu, Marie-Jo. C'est les crêpes des Landes, là-bas, hein. Et le pastis, c'est tout là-bas, hein. Eh oui, eh oui. E aquí que son bonas, las tortièras. Pour un déjeuner. Voilà, perdu. Las mès e mei de monde. Ouais, les ordinateurs, on va marcher, quoi. Ouais, il y a les bouchons, le truc, c'est que tu peux pas tenir l'avion. Péter, c'est bon. Est-ce que vous avez Yann Petit qui danse ? Vous avez pas Yann Petit qui danse ? Ah, c'est la musique de notre enfance, ça. Ça va arriver là. Ah, que lo monde qu'arriba, que lo monde qu'arriba. Mès la pluja, là, mais non, faut pas y pensar. Il y a la pluie. Non, c'est pas, si, quand tu parles, tu comprends. Tu comprends, toi, un peu tout, quoi. Parce que nous, il nous parle depuis tout à l'heure, on comprend rien. E aquí que l'an passat, l'an passat. Oh, l'ambiance. Allez, allez, faut courir. Tu vas jusqu'où, toi, là ? Voilà, le pluriel. Ah, c'est remixé. Ça, on a changé de route. Ah là, là, ça va. Qu'es un grand garatge de Castèthgalós, lo garatge Peugeot de Patagonia. La charpenta, veirà lo Peròt, lo Peròt, sap pas que cobertura es en Garriga. Sap que lo Gotèra, pòt que l'aperar, on torna passar davant Generali. C'est Pascal Clos. Oui, un monde hau a Castèthgalós, eh? Oui, qu'avèm corrut. Ah, mès aquí que rentra amb lo retard, pensi, parce que la bandòla que pren lo vent, non? La Passem! Anem, endavant tostemps, amassa correm, espiam luenh. Anem, endavant tostemps. C'est où le relais ? Au rond-point là-bas. Et ils savaient pas comment ça se Allez, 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 allez. Regarde, on l'a passé, à mon avis, le relais. Ah oui. Vas-y, le passer. Allez. Viens, Pascal. Attends, faut que j'aille me changer. C'est quoi ? On a vu les passer. Prends lequel, là, maintenant ? Non. C'est lequel, ça, les relais, là ? Je vais demander à Jean-Pierre, parce que là, je les vois pas, mais bon, je les vois pas, je les vois pas. Comme je l'ai pas fait, je sais pas où ils sont. Allez, on porte le drapeau, on porte le drapeau. Ah oui, la Passem. Correm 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 la Passem. Pichu pachu la Passem. Pichu pachu, pichu pachu la Passem. Pichu pachu, pichu pachu la Passem. Pichu pachu, pichu pachu la Passem. Aquí que... C'est Pascal avec le Running Club Casteljaloux. La Passem. La Passem. C'est qui l'a mis le panneau ? 80, 80. La Passem. Là-bas. La Passem. Regarde bien le numéro. Merci d'être là. La Passem. 81, le prochain, c'est moi qui l'ai. Il est à droite ou à gauche ? Ah mais non, mais attends. C'est le 80, là. Hein ? C'est le 80. Ah, on a fait deux, hein. On a fait deux. E qui? La boteria de Grand-Rue, le còp que l'a crompat aqueth, normalament lo Hervé Maxence que deu córrer. Ei, Barry. Ça monte là-haut. E que i a bien monde darrèr nosautres. Aquí que va mirar a dreta. Allez, allez, que te galopa pas, oh, que pedala. Christophe. Allez, Christophe. Allez, Christophe. Vas-y, Christophe. Amassa podem, espiam e luenh. Anem, endavant tostemps, e resistem en çò qui ei. Tà tots, correm la Passem! Lenga, tà tots, correm la Passem! Lenga, tà tots, correm la Passem! Lenga, tà tots, correm la Passem! Pichu pachu, pichu pachu la Passem! Pichu pachu, pichu pachu la Passem! Hein ? Lo prochain ligam, que va estar lo Robí que va córrer. C'est bientôt ? Ouais, le mec, il va. Il est de ton côté ou pas ? Tu le vois, le prochain, il est de ton côté ? Non, le panneau. C'est 81 après. 81. Mais on sait pas de quel côté. Ouais, il faut que je me Il est sur la route. Choupi, choupa, choupi, chou. Et la voiture, elle est pas encore. E benlèu, benlèu. Benlèu en de la còsta. Van cambiar de ligam. Moi, j'arrête là. Hein ? Moi, j'arrête là. E benlèu, e benlèu. Allez, ligam. Van cambiar de ligam, ara es crompat lo docet Pascal. E hèi maison. Allez, pòt passar lo docet. Ara qu'es lo, sai pas qui, Julien. Julien. Julien, que ne rapèli pas en but totau. Es lo numèro. Hein ? On va jouer au 84. Là, on est 82, je crois. E qui que monta la còsta? Monsieur deux. Parla patois. Parla patois. Hein ? Ouais, c'est ça. C'est l'autre Julien qui va le prendre. Je savais pas qu'en Occitanie, ils faisaient du rap. Caméra. À la caméra. Heureusement qu'il y a la navette au retour et qu'on peut pas. Ah non, c'est pas vrai. Hein ? C'est une bonne prépa, là, Jules. C'est les couleurs LGBT. Super. Ça accélère. Parla patois. Parla patois, parla patois, parla patois, parla patois. Il y a des pachons, il y a des guiers, il y a des gens qui boulèguent, qui se relèguent, et il y a plein de collègues, et tous les jours c'est la sèga. Il y a le ballon, il y a la femme, il y a le paiement, pas de temps, et il y a la et il y a surtout la Aquí que la passem. E París Viking. Mais Pascal, tu es deux fois. Oui, deux fois. Qu'èra aquò la hèsta de Nap, qu'èra en 28. Qu'i avè es mainatges, e qu'i a los ancians aquí qui n'an cosit un maier, que vatz anar amassar las moscas canicas a las mulas de quauqu'un e que vau balhar 40 sòs. 40 sòs, que n'i avè autre crompar pastís. C'est la musique que j'ai mis en story, oui. E aquí qu'èm passat a l'autre ligam. Crompat per Didier Dubuy, ensairà de Didier Dubuy. Que lo Ronin de Castèth-Arlós enqüèra que galòpa. Eh, Julien! Eh, Julien! Allez! Allez! Lunettes de soleil, oh! Il a mal aux yeux, le type. Il va pas mal. Allez, roule. Ah, roule, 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 roule. Encore. Barra Passem. Barra Passem. Hein? Hey! Tu filmes? Tu filmes? Le centre de loisirs. On pense à Laurent. On pense à Laurent Massali, au centre de loisirs. Il te reste 200 mètres. Après, on arrive 200 mètres, là. Aquò es un autre ligam d'aquí que t'as trompat. Que va anar a la cosina. E que lo ligam. Ací Patagonia. Bravo! Florian Patagonia, qu'es aquò? Qu'es eth? Que galòpa per aqueth Passem. Dab coratge e lo bèth temps qu'arriba, pas solide, mès, ici. La pluja qu'es acabada, que l'andarèi nosauts adara. Non, non, arribèt dinc a la fin. Dab la natura. E galòpa la Passem. Allez, coratge, familha! Pichon, pachon, pichon. Pachon. Passem. Passem. Anem, endavant tostemps, amassa podem, espiam-ne luenh. Anem, endavant tostemps, mei hòrt qui credem, qu'èm çò qui èm. Anem, endavant tostemps, amassa podem, espiam-ne luenh. Anem, endavant tostemps, mei hòrt qui credem, qu'èm çò qui èm. Lenga tà tots, correm la Passem. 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 Pichu pachu, pichu pachu, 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 la Passem. Anem, endavant tostemps, amassa podem, espiam-ne luenh. Anem. Anem, qu'es fòrt, que i a los dus, los tres. A la forma, que la forma, que vai córrer, que vai córrer, per la Passem, que vai córrer, que pòt en créser, que pòt en créser per la Passem. Fau pas i pensar, soi pas fatigat, que pòi córrer. Totes en lo cap, les cabras que seguissen totjorn com lo cap vai bien. Alain, qu'es ora? Premier relais. Qu'arriba la rota Ligams. Dab la fèrma Marolí, Polets Guits. Marolí, Nathalie Peyo. Es aquò? Me soi pas trompat? Ai, enquí qu'avó lo polalh, voilà. E minjam un polet, puèi, per aiquí, un bon guit. E la polalha, tota l'annada. Ah, a pas tant nèit. De taules d'en pertot, les taules son redondes e un fracàs a chasque bot. Et pour faire la fête, t'as pas besoin de rousse. C'est ta man racette e jusqu'à mon pedós. Anam manjar, manjar au barri, anam manjar e beure de vin. Anam manjar, manjar au barri, anam manjar e beure de vin. Anam manjar au barri, anam manjar e se. Anam manjar au barri, puèi après beirem vin. Anam manjar au barri, anam manjar e se. Anam manjar au barri, puèi après beirem vin. Hoy día por la calle comemos con los vecinos, cada uno su receta de chuflayo de agua. María llevó salteñas, José anticuchos, qué rico el chicharrón, el chuño y la saca. Anam manjar, manjar au barri, anam manjar e beure de vin. Anam manjar, manjar au barri, anam manjar e beure de vin. Anam manjar au barri, anam manjar e se. Anam manjar au barri, anam manjar au barri, anam manjar e se. Anam manjar au barri, puèi après beirem vin. E caramba, e a fotre de saucisson, de rauseta magra, tot çò que n'avètz pro. E se te seguisses solet, de manjar amb nautre, moriràs pas de set, que lo viu sabèm balhar als autres. Anam manjar, manjar au barri, anam manjar e beure de vin. Anam manjar, manjar au barri, anam manjar e beure de vin. Anam manjar au barri, anam manjar e se. Anam manjar au barri, puèi après beirem vin. Anam manjar au barri, anam manjar e se. Anam manjar au barri, puèi après beirem vin. Rasgula gulabi jampenda tame jaldi jamwa abone, jaldi munani jari baravi hajman karwa abone, navin safari alchi magavi mukavate karwa abone, ana surna hambe matama jaldi jamwa abone. Anam manjar, manjar au barri, anam manjar e beure de vin. Anam manjar, manjar au barri, anam manjar e beure de vin. Anam manjar au barri, anam manjar e se. Anam manjar au barri, puèi après beirem vin. Anam manjar au barri, anam manjar e se. Anam manjar au barri, puèi après beirem vin. Un pauc de saucissa. Allez, son venguts de la parole, arriba. Allez, un peu de coratge. Un tròca dins la platana, rosti lo calhon, franzi a la emergéncia, un pauc de freg que serà bon. Anam manjar, manjar au barri, anam manjar e beure de vin. Anam manjar, manjar au barri, anam manjar e beure de vin. Anam manjar au barri, anam manjar e se. Anam manjar au barri, puèi après beirem vin. Anam manjar au barri, anam manjar e se. Anam manjar au barri, puèi après beirem vin. Pas de barri, pas de quartier, la famille es aquí, les collègues tanben. Es pas de barri, pas de quartier, dançarem la borrèia, dançarem lo reggae. Repas, repas de quartier, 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 repas, repas de quartier. Tornam arribar a Pocinhac. Allez, lo prochain ligam, c'est aquí, voilà. Se ua vita en país de Goier que son prèsti a pujar un maitin de printemps tà tornar viatjar a jamès. fèsta tostemps, qu'ei tornat mes de mai. La montanha verdeja, un esquèr, un batalh, eth boièr que sauneja. Se ua tèrra en país de boièr, se ua vita en país de boièr, partir cap a la nhèu, dab eth sac de tà brosar eth cèu, que demora solet, qu'a deishat eth vilatge, es mainats l'acompanhan entà hèr un long viatge en termièra d'Espanha. Derrière ! Derrière, avec le ligam ! Faut qu'elle recule. Elle se met à l'abri. Faut qu'elle recule. Se ua tèrra en país de boièr. C'est lui qui allait filmer. Ah, il va pas assez vite. Il va pas assez vite. Oui, mais Et le frein. En fait, on a une vitesse à respecter. Alors, je vais ralentir. Retrobar eth camin. Ah ouais. Obligé d'avoir une vitesse. Contemplar eth bestiar, escotar eth arriu, marmodar e cantar la cançon deths estius. Se ua tèrra en país de boièr, se ua vita en país de boièr. Un grand merci a Nathalie Peyo, e ben, alara qu'es la mairia de Pocinhac, a crompat lo ligam, c'est que Florian Patagoni, Pataconi, pardon. Excusatz-me, que me soi trompat. A Patagoni qu'es pas siu. Es ligat pus lunh. Après qu'es, bon, mai de pausa, per anar. Aquí vese pas bien, eh? E i a que si les lunetas, arrête, pòdi pas véser. Lo Florian Pataconi, aquí qu'èra. Aquí que descend, eh, legit. Se ua tèrra en país de boièr, se ua vita en país de boièr. Il est 4 heures, ouais. Bon, on va pas tenir le coup, hein. e de Bossòst, de Salardú, de Vilamòs, bremba pus plan deth praube Joan, qui a estimat tant era Val d'Aran. Bremba pus plan deth praube Joan, qui a estimat tant era Val d'Aran. Val d'Aran, que te n'as luenh, luenh de tu, que'm cau partir. Val d'Aran, que te n'as luenh, luenh de tu, que'm cau morir. Val d'Aran, que te n'as luenh, luenh de tu, que'm cau partir. Val d'Aran, que te n'as luenh, luenh de tu, que'm cau morir. Calandreto, Calandreto, un escon en occitan. On ne doit être que deux dans le tableau, on dit. Ah non, mais ceux qui, nous, ouais, il y en a qui montent, mais ça, c'est quand il y a personne qui voit. C'est tout à l'heure. Voilà, des fois, il faut que ça se Amics, es lo moment de la dança. Totes amassa, cal brigar. Venguètz votar o manifestar. Coregrafia de la polícia. Amb lo cadir un bric de malícia. Es çaquelà un pauc estonant, aquel pensament policial, de far bolegar lo monde aital, d'un biais tan apassionant. Americans, bolega aquesta fòrça, americans, espèro res, americans, bolega aquesta puta fòrça, americans. Podiam demandar a Joan Petit, el benlèu sap cossí se dança. Me sembla que li n'a una cabeça. E tornatz saludar de ligams. Ah, que se lo compatz lo piquet rouge. Lo piquet rondins, piquet d'acacia, Julien Posséder, piquet de clôture. E qu'es Nathalie Peyot que galòpa après. Nathalie Peyot. De la polalha Manolí. Aquò que disen, aquò qu'ac disen. Ah, mèrda. E jo es marcat atau, eh? Aquò qu'ac disen. E los piquets de la cultura, de la Palomèra. Aquò que los piquets de Julien Posséder. Moi también. Çò que disi. I a pas d'accès pel monde de la rue, arren. Nos a tot amassat. Il va y avoir un chevreuil tout à l'heure. Un craba, hein? Un fogon qu'arriba darrèr. Attention. Un fogon darrèr qu'arriba. Perque companhia la mamisa aquí. Es tot sola. Je me retourne pas. Faut pas que je me retourne alors. Non, mais que galopa, que galopa. Ah, c'est le kawaii. Depuis ce matin, il fait que pleuvoir. Et là, il pleut plus, c'est bien. Ah, ben oui. Galopa ben. Pense, lo temps, quand t'avisas plus, a la sorelh. Après, il pleut, c'est pas grave. Moi, j'aurais fini. Es acabat la pluja, n'i a pas mei. E hop là. Sèm contents! Sèm contents que la pluja sigue acabat! Ça va pas trop vite ? Pensi que son a beure un còp, nosautres, là-bas, parce que tornem pas a calar, je sais pas comment dire. Es de la doncèla, o qué? Que torna! Am vist monde au bòrd de rota, justament. N'i a un monde qui vòl entainar. On dirait le Tour de France, presque. A raison. Un peu plus au ralenti quand même, hein. Non, mais vu les spectateurs qui... Non, mais quand on arrive à Vouglans, là. Oh. La côte. C'est le haut du col. Ouais, mais ça va être sur des heures de débauche. Ouais. Donc c'est bon. I a degun darrèr là-bas, ça va être pressant, lo tipe. Ah, comença a aver paur. E li signes, parce que va pas gausar passar. Allez, Nathalie ! Là, pour ceux qui sont en canton, c'est pas mal. La petite côte d'Argenton. Oui, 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 aussi. Il a roulé, là. Il a roulé. E que vam tornar arribar lèu au passatge deus Ligams. Et à Mathilde, coureuse. Ah, es pas la Mathilde ? Ah bon, il y a un problème. C'est une coureuse, là. Oui. Après, non, Galant e Vilafranca son tot d'un carrièr, faion la comparança amb un sergent Fourier. Qu'ei los Ligams! Un grand mercí a Nathalie Peyo. E alara qu'es Amelia? Non. Qu'es Amelia. Amelia Gaston. De la boutique Pluriel. Que son duas, que n'avèi pas vist qu'una. Vòs te botar de l'autre costat de la rota? Sarra dreta, sarra dreta. C'est ton père qui chante ? mas ela lo sai pas. Ti cau anar dau pintre per ti far respectar. Tralala, tralala, digatz au si maridan, tralala, tralala, digatz au son maridat, vai que l'amor ti passerà. Fai la vireta, fai la vireta, vai que l'amor ti passerà. Fai la vireta, fai la vira. Elle met déjà la case. J'ai oublié de lancer. J'ai oublié de le lancer. La filha n'es promesa, li an donat l'anèu, n'a plus de contentessa que fins a Sant Miquèu. Tralala, tralala, digatz au si maridan, tralala, tralala. Ai, que quina bona cadéncia, mon òme. Enfin, se lança, pensi que torna. E torna botar braguèi, pensi. Moi, nous, on monte et on descend. Ah, ok. Ah, d'accord, pour combler le vide. Exactement. Et alors, il y en a beaucoup, il y en a beaucoup. Calant de Vilafranca, sota d'un carrobier, faion la contradança amb un sergent Fourier. Tralala, tralala, digatz au si maridan, tralala, tralala, digatz au son maridat, vai que l'amor ti passerà. Fai la vireta, fai la vireta, vai que l'amor ti passerà. Fai la vireta, fai la vira. Tralala, tralala, digatz au si maridan, tralala, tralala, digatz au son maridat, vai que l'amor ti passerà. Fai la vireta, fai la vireta, vai que l'amor ti passerà. Fai la vireta, fai la vira. C'est toi, t'es parti de Toulouse ? Non, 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 je suis venu vendredi dernier. J'aurais dû en face. Moi, je suis parti en organisation le dernier jour, quoi. Dernier jour, tout le village de Gascogne arrivé. J'ai dit aujourd'hui, je décroche un peu. Par contre, dans l'attente de boucle, on va laisser partir le fourgon, hein, parce que sinon, on se fait... Allez, un petit coup de courage, oui. Se'n van bien, se'n van bien. Vai bien. Tortejan pas, briga. Vai bien. Van montar lo camion, pensi. Ah oui, oui. Alèu que monta lo camion que ralentís, compreni pas. E la voatura darrèr lo camion, lo fogon, là. Cau passar, pensi. Vai far sarrar un petit còp. Passa pas? Ça, mais là, ben, pas depuis le mois de décembre. E un autre qu'arriba, que pòt voler passar, non? Moi, j'avais compris qu'il en faisait deux. C'est ça. Qu'arriba, qu'arriba. Ah oui. Oui, à l'avoine, ils ont la tenue. Sarra lo camion. Sarra un petit còp de la voiture. Je suis derrière, je suis dans le camion. Oui, oui, oui. Ouais, ouais. Allez. Toute ta famille te regarde. Ils sont tous avec toi. Je suis avec Marie au téléphone. Moi ? Que j'y aille avant ? Allez, allez, oh. Ei, cambia de ligams. Cette année, on fait le double en distance. Cette année, on fait 125 kilomètres et 7500 mètres. Oh, Matou ! E que cambian de gigants. Ara, un grand mercí a la mairia que contunha. E ara que la mairia d'Argenton, per Mathilde Camaroc. Merci. La mairie d'Argenton. Toi, tu pars sur le Boussinac et moi sur Argenton. Ouais, c'est ça. C'est pour ça, ça aurait été plus logique dans l'autre sens, quand même. Aquò es pareil. C'est pareil. On court quand même. J'ai toujours rêvé de porter la flamme olympique. C'est un peu pareil. Ah, c'est pareil. Ouais, c'est super. Ah ouais, super. J'aurais un peu rêvé de réaliser un rêve. Ça monte, hein. Non, non, fau pas i pensar. Monta pas, monta pas, fau pas estirar. Resta los pès. Tira los pès, monta pas. Fau chambiar de vitessa, es tot. Petit camion. Ah non, petit platèu, grand pinhon. Pas sentit que montèu a la còsta? Ah, bon. Ouais. Ouais. T'inquiète pas, il prend un peu d'avance, c'est pour décrasser le camion. Pas le... Sinon, oui. Sinon, J'ai beaucoup nagé. Ah, merci. Difficulté bien négociée. Allez, allez, un haut, allez, un haut. Aicí te. Allez, allez, un haut. E qu'arriba Argenton. La granda vila. Aquí que la passem, adiu! Ai, quicòm de melhor que descend. Ai, tot sol. C'est qui, ah, du coup, c'est Damien. E qu'arriba un autre ligam. On part per la mairia d'Argenton. Un grand mercí a Mathilde Camaroc. Andrea Gaston, e alara qu'es lo Damien Bécot. Bécot, oh, pardon. Damien Gaston que prononça tot, que prononça tot. Excusez-me que me soi trompat. Attends, pareil. Adiu lo monde! Adishatz! Adiu lo monde! Adishatz! Oh, ben, que l'an tenut, aquí, amont! Aquí, amont, a dret! Aquí que i a monde! Ah, aquí, ah, aquí que i a monde, oh, Argenton! E que oui, vai far lo còr damb nosauts, eh! Adiu monde! Adiu monde! E còr per la Passem! Aquí que vau córrer, n'aujatz pas paur! E l'ei damb nosauts! C'est trop bien. T'en as fait combien, là ? On a fait celui de Média, deux. Mais là, c'est le... Et là, c'est le troisième. Ah, mais vous êtes au premier de la côte, là, déjà. Oui. Ça va, elle fait mal. Tu ralentis un tout petit peu. Je dis. Oui, j'ai le temps de... Mais il a continué aussi. Moi, j'accompagne. Et le Florian, ça a été ? Florian, il a chié. Ouais, tu m'étonnes, il a pas couru depuis 15 ans, quoi. Comme elle me dit, il est arrivé, on aurait dit qu'il était en PLS. C'est drôle, ça. Ouais, c'est ça. Il y en a, normalement, il y en a un autre en haut. Mais il y a le kilomètre dessus. Ah oui, il y a le kilomètre dessus. Ah oui, il y a le kilomètre. Ah oui. Titi. Madame, tu vas pas parler cantada ? Là, vous êtes bien plus forte que moi, là. Je connais pas tout ça. Eh, on peut pas avoir l'encantada ? Alors, il doit s'en chier. Faut demander. Vous dites, vous me motivez, hein. Ah, l'encantada. L'encantada. Tu cours, toi ? Ouais, tu cours. Mais normalement, c'est du flat. Eh oui. Putain, là, j'ai fait un trail, là, de nuit, de 10 kilomètres, c'était trop dur. Ah. T'as pu nous faire un... Non. On a fait 10 bornes avec le mini. Ah ouais ? Alors, t'as chaud ? Hey ! E que'n vam passar a l'aute ligams amb los carburants Lesport, distributeur d'énergie. E la Matilde Amaròc que torna córrer a son torn. E lo Damien que contunha. Qu'es pas fatigat, pense, que ven de començar. Que monta pas, prèti, que vai aciu. Que la coneish, aquela còsta. Que l'a montada qui sap combien de còps. E hèi pas paur. Pensi qu'acossèm a la Matilde, pas possible. Voilà, corrèm. C'est pas grave, pas grave, pas grave. Ei pas res. Au mei, benlèu. Es qu'aquò puja. Arriba, arriba, perque la Passem, coma tenim dicòt, e ara contra la Passem per la lenga, la lenga occitana. La lenga. Ne fau pas oblidar la lenga occitana. Coma la lenga de la còsta. Senti que aquí que monte, cau, eh? Jo ja pensavi pas, mès. A veire, se'n van bien. N'an pas paur. E tot aquò se bròi de plen haut. E de plen lunh. Son malheurs arribats, 800 mètres, se marca, pareis. E aquí que son a la Boglon. Es pas aisit de còps de davalar. Es pas aisit de còps de davalar quand même. Enfin, balèu, putain, il a failli me péter le Adiu! Au cours, au cours! Merci, un petit còp, allez! 4 mètres, après, vamos acompanhar. córrer. Vau córrer per la Passem. Benlèu arribar. Son aquí. Qu'ai un còp de boclon. E que hè calor, pensi, eh? E puèi, amb plan un quicòm. Eh, la bomba! Vamos aplaudir! Oh, que la musica, oh! Qu'ei aquesta, la musica! Que jòga per la Passem! Ò, ben, nosautres, on est córrer nosautres aquí! Non, juste pas paur! Après, se botan tot a dreta. Ah oui. Voilà. Allez, que monte enqüèra un chic, après, monta pas mei, hè pas mei que descendre. Continue après ou ça ? E après, anem a l'autre ligam. Un grand merci a Matilda Camaròcla. E au Damien tanben que seguís, lo brave malurós. E ara, que lo camion de l'espòrt qu'a comprat lo ligam, e que's noma Toto, d'acòrd? Me soi pas trompat. Au revés, au revés, adishatz! Noma Toto, que galòpa! Allez, son tornats partir, ara, que hè pas que descendre, que redigir. La Passem! Anem, endavant tostemps, amassa correm, espiam e luenh. Anem, endavant tostemps, mei hòrt qui credem, qu'èm çò qui èm. Anem, endavant tostemps, amassa correm, espiam e luenh. Anem, endavant tostemps, mei hòrt qui credem, qu'èm çò qui èm. Ua lenga tà tots, correm, la Passem. Ua lenga tà tots, correm, la Passem. Ua lenga tà tots, correm, la Passem. Ua lenga tà tots. Anem, endavant tostemps, amassa correm, espiam e luenh. Anem, endavant tostemps, mei hòrt qui credem, qu'èm çò qui èm. Ah, que se'n va bien, que se'n va bien. Endavant tostemps, amassa correm, espiam e luenh. Anem, pachum, passem. Pichu pachum, pichu pachum, la passem. Pichu pachum, pichu pachum, la passem. Anem, endavant tostemps, amassa podem. Òc, que la passem! Adiu, que la passem! Farem ben, ben córrer! Anem, endavant tostemps, amassa podem, espiam-me luenh. Anem, endavant tostemps, e hòrt i credem, que'n sortirem. Lenga, cagòts, correm, la passem. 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 Pichu pachu, pichu pachu, la passem. Pichu pachu, pichu pachu, la passem. Pichu pachu, pichu pachu, la passem. Allez, allez. Passem. Pichu pachu, pichu pachu, la passem. Pichu pachu, pichu pachu, la passem. Pichu pachu, pichu pachu, la passem. Allez, allez. Allez, on arriva. Quate bèras gojatas, lo pas lèu i se'n van. Quate bèras gojatas, quate bèras gojatas, s'amassan au canton. De bon matin paradas, pr'an a corau ben ploi. On son los gojatons, la nueit la recatada, on son los gojatons, la nueit la recatada, la nueit la recatada, tot un gahèch que son, la bruma que la caça, n'en cora la frescor. E que va venir un aute ligam d'aquí. Lo passat lo ligam, lèu, lèu. Lo ligam crompat per l'associacion Cultura e Jòcs. Cultura e Jòcs. Qu'es lo mal de tau que galòpa aqueste còp. Es pas lo ligam de presentar. E adiu, que m'espèra? Bien! E ja au barrat, e gau, non cambies pas. E si qui se la passem? Ah, e que hè plaser. Ah, ben, alavetz, tà lo petit. Ah, lo petit que dança, qu'es aqueth? Es bien, aquò. Allez, pas i anar. E pendent la còsta que farà ben là-bas. Au, un boglon. Allez, quò, l'aute ciclista qu'arriba là-bas, fau que passi davant lo furgon. Pronte per la Passem, fau ben aciu, entre los dus furgons aciu. E que n'i a ciclistas qu'acompanhan, aquò qu'es bien. E i a monde cap a Boglon. Ciao, ciao. Un plaser de córrer per la Passem, eh? Aquò que hè plaser, ah! Córrer per la Passem! Que hè ben! Bon, alavetz que soi en companhia de Yann. Que van arribar a l'aute ligam, l'aute passat del ligam. Que soi vadut en Èure, leuièr, en bèth país d'Auièr, leuièr. On lo cabe e arriba un gran, lo pap de la Maria de Castèth-de-Lutz, e qu'es lo Christophe Massias, que va prene lo ligam, d'acòrd, lo Christophe? Ah, que sèi, tà tota la familha. Que partí tau printemps. La baixa la Magrana, i a un país tot blanc, l'aiga tot que clara. Partí tot que galeja, que pòt guardar Partí dab lo sorire, lo blat que tostemps en bramau, deishar lo saunei a la sau de la mar. Un dia que tornarèi, tà jo tostemps que tornèi. quin trabalh! L'inspiration. Il y a de l'inspiration. Adiu monde! Bon, ben, lo cor, on est tapilà. per la Passem, fau véner, fau véner, fau seguir. Adiu. Que s'estanca e que s'estanca a cada estante, apetada cantèra dinc a la rauca. Ò, va viste, pisha viste, ací qu'ei lo cirque. E ò, aquò que va plan, se disè lo pinçàs, se ne tornam pas au ser, que torneram doman, si i a un còp d'escalès, que vam tirar los solièrs, estupir a còp de cul, se disè lo cocut, los paires de quintaires, Après la troisième, tu fais arrêter. Allez, voiture qui arrive. E quin ritme! E quin ritme, oui! E qu'es un ritme que fau anar! Fau pas s'arrestar! I a las hemnas qui passan, cal espiar lugir, damisèla e damisèla, ua nueit tot tostemps, aqueths uelhs qui s'arrapan, tròp chic de temps. Ò, va viste, pisha viste, qu'ei per díser ja luenh. E ò, aquò que va plan, se disè lo pinçàs, si ne tornam pas au ser, que torneram doman, si i a un còp d'escalès, que vam tirar los solièrs, estupir a còp de cul, se disè lo cocut, los paires de quintaires, Avèm dit que hasèva totjorn bèth aqueth ritme, pas totjorn lo cas. I a la prauba camisa qui n'a pres un còp, autan jopa com la sopa. Lo cap plen de musica, los pès fatigats. Ò, va viste, pisha viste, lo cèu qu'ei estelat. E ò, aquò que va plan, se disè lo pinçàs, si ne tornam pas au ser, que torneram doman, si i a un còp d'escalès, que vam tirar los solièrs, estupir a còp de cul, se disè lo cocut, los paires de quintaires, sautan los pès en l'aire, cantaires e dançaires, sautan los pès en cul. Los paires de quintaires, sautan los pès en l'aire, cantaires e dançaires, sautan los pès en cul. Allez, bravo le córrer! E qu'arriba l'autre ligams, lo passatge de ligams. De la mairie de Castèthgelós, dab la Maëlle, e la Maëlle Mansart-Pécourt, e galòp! Fau córrer, la Passem! Que hèi bèth en profita. Es bon lo minjar al mieu país. M'agradan las limassas o lo pastís. On est passé sur la limite. M'agrada. C'est là-bas en bas, ça, c'était pas joli, hein. Lo civet. Je pense qu'après, je vais faire la volée au cèpe. Volée au cèpe. Au cèpe, ouais. Il y a les poussées un peu. Ouais, ouais. J'ai pas eu le temps d'y aller, mais il y a les poussées. Je sais qu'il y en a qui l'ont trouvé. Voilà, il va sortir des girolles, s'il te plaît. Il fait un peu soleil, là. faut y aller, là. Maiòla, un pauc de sucre e de bolet. Fuga, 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 la dança, la dança del bolet. Fuga, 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 m'agrada, m'agrada lo bolet. Fuga, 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 dona-me, dona-me de bolet. Fuga, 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 me gusta lo bolet. Ai, si qu'es tot de ben, aquò te que plaser. Coma dei vòs, e veni dançar la dança dau bolet. Allez, coratge, coratge. Atal, acabat. Allez, allez, allez. Anem acabar. Fèsta arribada. Allez, viens, viens. Adiu. Ven córrer, tè, on va quitter lo telefòn aquí. Allez, coratge, i a pas mei que 200 mètres darrèr. E van arribar. Atendez, atendez. Allez, on y va, es vrai, es bien, es bien. Vas-y, arriba. Pas habitué d'être filmé, hein. E aquí que vam balhar lo ligam, l'aute ligam qu'arriba. Sai pas se ça sò o qué, pensi que jo. Lo ligam crompat per la mairia de Castèthgelós. Es que era ella, un gran pòt aplaudir la Maëla, parce qu'a sofèrt. A sofèrt per la Passem. Allez la portar, la pròva. Sai pas mai, mais aquí. T'as fait tout depuis Bouglon, toi ? Après, je m'arrête à la boucle, là. Je pars de Ben là, on passe, là. Je fais la boucle, après je reviens tranquillement. D'accord. T'as mis ce travail ou quoi ? Bah ouais. J'ai commencé avec 3 kilomètres pour arriver à Bouglon. Et là, je chill. Meno, meno, allez, qu'es aisit. Que monte pas mai, son balèu arribats. E que hè gòi, plau pas mai, fau en profitar. Allez. Mira los ases là-bas que galòpan, que galòpan per la Passem, los ases. Mira-los. Qu'arriban, qu'arriban, que van nos seguir. Te balèti, te balèti, va ti faire bolegar, te balèti, te balèti, va ti faire tranquillar. Adiu! Te balèti, te balèti, va ti Que i a monde, que i a monde! Te balèti, te balèti, va ti faire tranquillar. Te balèti, te balèti, va ti faire cantar, te balèti, te balèti, va ti rompre le cantiflas. Adiu, monde! Adiu, que fau córrer per la Passem, me vau contentiar! Que me fau ben! Allez, arriba, arriba! E chau, que lo can que sortís, etcetèra. Allez, que i a monde ací, oh, que vam nos aporir. Allez, que vos trucatz de les mans, que va semblar. Allez, là, e trucatz de les mans. Allez, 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 fau trucar de les mans, fau córrer. Allez, allez, ça pousse. Allez, fau ben, un parçon. Que va pas mai. Que va pas mai, que va pas mai. Allez, fau ben. Au córrer per la Passem! Au córrer per la lenga! Alora, amics, arribat lo moment. Vau comptar fin a cinc, e serà lo moment d'anar au pointe. Au pointe, au pointe, au pointe. E un, doi, tres, quatre, cinc. Escota, Yannick, arribat la fin de la cançon. Tranquille. Eh ouais. Vau comptar fin a cinc, serà la fin de la cançon. Va ben? Va ben. Va ben? Va ben. Va ben? Va ben. Bon, va ben? Va ben. E un, doi, Après, il va falloir ralentir. Allez, qu'anem a la nòstra liga, anem acabar. Es pas facile, vas continuar presque, non? Ah, vau pas mai continuar. Allez, l'autre passatge de Ligams. Combat la Maria Castanherós, e qu'es l'Elise. L'Elise Fortinon. Era aquò, me soi pas trompat de lèu. Bip, bip. Voilà, tira encore. Ouais, je t'ai vu quand tu choisis ta météo. Va que vien, que n'i a que corren de la Passem. Èra dròlles aquí, vòlen encoratjar, pas juste cap a la lenga, e après son sauvats. Ciao la voitura, la voitura. Ei, ciao, adiu. Ei, adiu. Allez, que la pluja es acabada. qu'a crompat lo ligam, que lo passat lo ligam, e que lo cremam, que valide que cremam, e contunha lo ligam. Adiu, monde! Qu'èm paures de las aulhas, ò! Nosautres som venguts nos véser, mès las aulhas se'n van. Et si t'envoies ça à qui que ce soit, bah, je te tue, je brûle ta maison. Ah, c'est bien. Ça fait 10 minutes. Ouais. J'ai pas signé pour ça, moi, à la base. On voit pas les pouces cantantes et les cœurs. Certaines personnes. Amics, es moment de la dança. Totes amassa. E com t'apèras? Com t'apèras? Lucas! Lucas, que Lucas, alavetz, que pas tot ligam, alavetz. Que sabèvi pas, jo, pas Lucas. Pas que percebi. Atencion, atencion, l'autre ligam es passat. Avec Raymond Vignon. Pensi bien, de mémoire, on espiar. Es era Vignon Mecanique, de Castelldefels. E es l'Elisa, encara un còp, que galòpa. Qu'aima aquò, galopar. Galopar per davant, la linha. Que la passem. Tu la vois, la caméra ? Oui, je l'ai vu, t'inquiète. Coucou, mamie. Eh oui, mais te l'ai vu là, non, mais, eh oui. Mais faut qu'espie, d'accord. T'as vu, t'es là. Oui, elle regarde, je comprends ce que je dis. Il y a plus d'essence. Pause pipi. C'est ça. Allez, son partits. Le panneau, le panneau, le panneau. E per lo cant de la rota. Per lo cant de la rota. Non, mais continuez à votre rythme. Francament, lèu. Ai, ai, sentiment de ligam, lèu, lèu, lèu. De la mairie de Coqueron. E lo Julien Pujol, pensi que vai córrer. On va jusqu'à Cocumont ? Vous allez jusqu'à Cocumont ? Moi, je peux aller jusqu'à Cocumont, mais pas plus loin. C'est l'objectif, aller jusqu'à Cocumont ? Oui ? Allez, on va jusqu'à Cocumont. C'est bon ? Allez, quatre voire cinq, hein ? On va jusqu'à Cocumont. Qui dort ce soir ? Ah bon ? Mais j'ai besoin de dormir tôt ce soir. Trop tôt. Élise, tu continues ? Oui, allez. Jusqu'à Cocumont. Oh, c'est énorme. C'est combien de kilomètres, là ? Pas beaucoup, t'inquiète. Ah non, mais non, c'est... Ouais, regarde ça. Allez. C'est le... Oh, c'est le guide de secteur. C'est le guide de secteur. Allez, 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 allez. C'est le guide de secteur. C'est le guide de secteur. Guide de secteur. Jusqu'à un mètre, c'est pas compliqué. Ça, c'est ça. Ah, mais il remonte là. Non, non, mais il remonte. Je prendrai. Oui, il remonte. Double pas. C'est quoi, tu sais pas pourquoi. Ils ont pris, c'est le drapeau de la France, rangez-nous ça ! Je vais voir ce qu'il dit. Hello, Julien, bonjour. Julien. Monsieur, oui, bonjour. Ouais, non, il y a eu inversion, je sais pas pourquoi. Parce qu'il va jusqu'à Alexandre. Que joue Alexandre, qu'es là pour la Passem. C'est ça. E tu, totara. Au revoir, oui. E aquí que monde que vai anar bien. C'est arrivé au bout, on a fait plus tard. Pour moi, c'est là, ça se trouve devant, je peux pas. Et la caméra. Parlatz com cau. Qu'avètz ici. La caméra au break. Men bati, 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 men bati, bati, men bati, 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 men. Men bati, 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 men bati, bati, men bati, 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 men. Son la mai segur en mon ami, la bèstia au micro, coma disètz, son latino, mandelo, es pas mès lo flow que son galés, per far lo show, i pòs pas res, es coma aquò, non i a pas ges de rime en tròp, ni mai en mens, e ça c'est oh, e ça c'est oh, mec, Jaume Gaudasso te dirà, e ça c'est oh, mec, es de bon son per remenar, e ça c'est oh, mec, son de melhor en occitan, doctor de trobar, do, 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 doctor de trobar. Escota lei mots, escota lo flow, doctor de trobar, qui fa avançar lo temps per avançar, lo temps per avançar, pòt totjorn pas respèct, qu'as tu ganhat mon pòst, es un ovni. Ma cançon just un cri lèva lei folas, la misiá, e ben si es la faussiá, e quò fai, oh, sus la bassa, bassa, oh, sus la bassa, crèma la plaça, plaça, crèma la plaça, sabe ganhar la còsta, on la coneisha. Just e portar, fòra me la E monta la còsta, on la coneisha. Eh oui. Sus la bassa, bassa, oh, sus la bassa, crèma la plaça, plaça, crèma la plaça, oh, sus la bassa, crèma la plaça, plaça, crèma la plaça. Men bati, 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 men bati, bati, men bati, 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 men. Men bati, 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 men bati, bati, men bati, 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 men. Tornamai lo chercha per prene lo micro, totjorn sus lo còp, encara un comanda lo flow. Vai-li dins ta cava, branca la sono, e ajuda tu d'aquesta puta de ràdio. MCs fasián les enfants de Griot, fuma, fuma la pipa, es lo còp, serà lèu la panica, pica, pica lo pogo, pica, pica la ritmica, pica les esclòps. Cuando llego lo saben bien, ya no hay comandante. Solo fuego aquí, lo ven, pues nada semejante. Lo quemo todo en mi sartén con mi pluma picante. Bebo diablo, cocino bien en un petit gigante. Rasta prendida pa' que baile mi amante. Humo, ceniza pa' seguir adelante. Caliente es mi trago, festivo militante. Tómalo seco, una mezcla de detonantes. Salta loco, salta de manera elegante. Con tu pie rompe el suelo, sea perseverante. Salsa picada latina, somos fabricante. El flow sigue el flow, nunca vas a tener bastante. Men bati, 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 men bati, bati, men bati, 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 men. Men bati, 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 men bati, bati, men bati, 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 men. Que passa, lo Lican? Es lo plòu? L'ai, l'ai, gote, gote. Non, bah non. Mauda. Es mauda. Que son mauda. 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 Qu'es la mòda que pòrta lo ligam. Voilà. Ah oui. Ouais, dic après. Putain, t'as causit la cançon, quoi. Ouais. Que balham lo relai a Calandreta. D'acòrd. Vive la palha! Vive lo país! Vive la palha! Vive lo país! Allez, la banderole! La banderole! D'avant! Eh, viens m'aider! Viens m'ajudar! A la banderòla! Allez! Vive la palha! Allez, qu'arriba la Coquilon! Qu'arriba la Coquilon! E la Passem qu'arriba en corrent. Viste, viste, que montan la còsta, qu'an pas paur, qu'an pas paur a las cavas. E lo mèra de Coquilon que nos atend. Lo Jean-Louis Carvalho que nos atend. President de l'OPLO, Conselh Regionau d'Aquitània, en carga de lenga regionala, defend nòstra lenga gascona. Allez, parlar en dirècte. Allez, li passar los ligams. Qu'arriban. Allez, la Coquilon, que i a monde pertot. Pertot. Foula, foula. E si que i a, oi, cresa. E non. Oi, public de la lenga occitana. L'OPLO, l'establiment public, bastit en 2016. La connexion vertadièra entre l'Estat e la region a la necessitat de sosténer e renforçar las politicas departamentalas en favor de la lenga occitana. La lenga occitana. Allez, ben, la Passem. Ò, cora, aquí que i a monde que galòpa. Ò, ben, cora, non, galòpa aquí. Mei i a de monde, mei va bien. A los petits, los mainats, los papèrs, las mamès, tot lo monde ven. Vienetz ací au cors damb nosauts. Aquí que i a monde, ò. I son de gents que galòpan, que galòpan per la lenga, aquí que va bien. Un monde hòu. A Coquilon. Pichu pachu, pichu pachu, la Passem! Pichu pachu, pichu pachu, la Passem! Pichu pachu, pichu pachu, la Passem! La Passem! Tot lo monde galòpa, a Coquilon, incroyable, monde pertot. Los mainatges, les hemnas, los papèrs, las mamès, tot lo monde galòpa. Allez, petit temps. La Passem! La Passem! Pichu pachu, pichu pachu. La Passem! Pichu pachu, pichu pachu. La Passem! Pichu pachu, pichu pachu. La Passem! La Passem! La Passem! Ah, la Aquí el monde. Un patac de monde, de monde. E ara, aquí, qu'am lo mèra. Allez, fau véner damb nosauts, fau córrer damb nosauts. Allez, venga. Aquí i a 150 personas qu'arriban en corrent. E si pas ben lo ligam, d'escatar per la fola, que n'i a monde. Vinetz, vinetz, fau córrer per la Passem. E d'aquí. E benlèu Jean-Luc lo pòrc, non? Ah non. Ton prénom. Ton prénom. Ton prénom. Comment c'est ton prénom ? Com t'apèras? Comment tu t'appelles, ton prénom ? Ton prénom, c'est quoi ? Ton prénom ? Ludo. E lo Ludo que pòrta lo ligam d'aquí, e se n'acòsta a tots los mainatges que pòrtan aquò, aquò qu'es bròi. Los mainatges que galòpan. E la Passem! E qu'avèi dit a Pokémon qu'avè tot lo monde que corrèva, tota la vila, tot lo vilatge. I son tots! Qu'i a pas nat de hèsta, tot dehòra a córrer! L'an arribat! La Passem correm! De qué? Aí està la vila, Pokémon, i avè lo mei de monde que córrer. E que son pas fatigats. Fau pas i pensar. An hèit paur a la pluja, tot. Que pòrtan haut la Lugans. Désolé. Tu rigoles pas ! A dreta, a dreta, a droite. Ah, mais tu peux le faire, hein. Je fais pas ça. Mais on va pas te le dire. Ralentis, ralentis. La Passem! La Passem! Endavant tostemps, amassa correm, espiam-me luenh. Anem, endavant tostemps, mei hòrt qui credem que'n sortirem. Anem, endavant tostemps, amassa correm, espiam-me luenh. Anem, endavant tostemps, mei hòrt qui credem que'n sortirem. Aquí qu'es un grand cortège. E lo mei bròi depuis aqueste matin, ò solide. Que van anar, que van anar virar a passacion d'Origans, amb lo maire de Pokémon. E totjorn amb lo mainatge. E lo maire de Pokémon. Jean-Luc Armand. Que vòs parlar? Que vòs que te diga? Que soi content de córrer per la Passem. problèma. E sus lo moment de l'enjeu, es de passar a la conclusion, lo primièr còp. E donc, vam saber. Espèri que non, que vam tornar passar dens dus ans. Espèri tanben. Es una bona organizacion e es bien d'enjeu, i a aquò sus tota la Gasconha. Es una manifestacion que sòrt de la classa, que sòrt das burèus per anar en direccion dau monde e aquò es bien. Tot a fèt. Una vertadièra reüssita, es verai. Ah oui, es una corsa qu'es perfèta. Merci. Correm per la Passem! Per quauqu'un, i virtut! I virtut! Ouais! Et alors, dis pas de conneries. On va assajar. Et dis pas du mal. On va assajar. Non, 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 non. Ah, vas contunhar a parlar? Non, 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 diga. Ah, es a plaser. C'est bon, eh, comenci a mancar a boar. Començas a boar. Ah, mais vaig arribar au cap, si soi. Coneishi. L'ostau es pas lunh, l'ostau es au costat. Ah, se son au costat, la chance, parce que nosaus sèm lunh. Me vai anar, vai bien se passar, va presa. Tu veux le micro ? Ouais. Hey ! Sinon, il va dire des conneries, on est enregistré. Ah non, non, aquí, vai pas dire, non, seriós. Eh, que disi? Se vei, se vei au cap, aquò. Super seriós. Sabes coma es? Passètz a tombar la grèisha. Mon ostau. Ah ouais. En aura, vas. La Passem, la Passem. I a agut pluja, non? Oui, oui, abans, ouais. Ben, ben, i cau. Dins la nuèit prigonda, la jòia m'inonda. Dins la nuèit prigonda, la jòia m'inonda. Sona la zizonha dal costat de Carcassona. Sona la zizonha dal costat de Carcassona. Aquel monde de Tourmai la Còsta. Pas tan aisit alara, mès vaig arribar, uèi, pas mei lunh. I a pas mei grand causa a hèser. E ben, valèu arribar. Dins lo panèu. Allez, politique. Ai, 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 Maria, me'n vau darrièr ela. Ai, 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 Maria, me'n vau darrièr ela. Per dançar la cumbia dal costat de Carcassona. Per dançar la cumbia dal costat de Carcassona. Dins la nuèit prigonda, la jòia jorn m'inonda, dins la nuèit prigonda, la jòia m'inonda. Sona la zinzonha dal costat de Carcassona, per dançar la cómbia dal costat de Carcassona. Sona la zinzonha dal costat de Carcassona, per dançar la cómbia dal costat de Carcassona. Sona la zinzonha dal costat de Carcassona, per dançar la cómbia dal costat de Carcassona. Sona la zinzonha dal costat de Carcassona, per dançar la cómbia dal costat de Carcassona. A Cristina Pichinato, un grand merci au maire de Coquimont per sostenir, per sostenir la lenga nòstra en tant que conselhièr general. Ah, que me ajuda el camion, que s'anèu al temps. Ven de qué se costat? Non, parce que... Pardon, pardon. L'auei pas vist. L'avètz vos escotat de pas. Sona la zinzonha dal costat de Carcassona, la, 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 per dançar la cómbia dal costat de Carcassona, la, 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 la. Sona la zinzonha dal costat de Carcassona, la, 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 per dançar la cómbia dal costat de Carcassona, la, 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 la. Qualqu'un se tanben. A Cosette, lo Bernard. Ça peut revenir aussi cher que maintenant, si tu fais... Ancien régime. C'est cher, hein ? Un régime tanben ? Oui, oui. On peut se payer... Ah oui, oui. Èra mon director a Coquimont. Ah, alavetz. Per arribar. Òme, lo pòrta ben, aquò tanben. Allez, se profita de la retirada, quin bon fa. Ei, fotò. E film. E ça, lo totjorn. Ciao, Arthur. Camion. Bon. Adiu! Christine, Christine, il y en a qui courent pour la cave. Je sais pas. Arrèsti a la sortida de Coquimont. Que se disen. Era bomba la passem que tremblava. A Coquimont, tot le monde va bien. Ah, c'est vrai ? Ah, tant mieux. Tant mieux. Sur la place, c'était bien, il y avait un peu de monde. Ouais, ouais, c'est chouette. Ah ouais. De toute façon, plus les villages, plus les villes sont grosses, moins les gens sont concernés. Et pourtant, quand Ah oui, oui, oui. Il est sorti des gens de la mairie, mais... Nous, c'est la bonne heure. Ouais. Mais nous, c'est la bonne heure aussi. Là, oui, 18 heures, c'est la bonne heure. Les gens sont sortis du boulot. Il y a des gens qui travaillent, ils sont là. Ouais, puis on en avait parlé un peu quand même. Oui. Ouais. Catalonha es garantida, Catalonha es unica, Catalonha per ieu es de Perpinhan a Tortosa. An ficat una frontèra, Catalonha non té frontèra, Catalonha es rabiosa de Perpinhan a Tortosa. Ska, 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 oh, oh. Ska, Catalonha. Ska, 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 oh, oh. Ska, Catalonha. C'est l'original. Que van arribar a l'Auta de Ligams. Au passatge de l'Auta de Ligams, qu'es un mitan mòrt, mès lo tipe pareish qu'es atau. Aquí, aquí. L'autre costat. Crompat per la mairie de Coquimont, qu'es la Gaisèra. La Gaisèra, Jean-Pierre. Bon, je vais aller courir avec eux. C'est pas casse-gueule, ça ? Bon, dans l'autre sens. Hop. Allez, je vais courir avec eux. Allez, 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 Coquimont, récupère, tu prends le parti. Aquí, cavalièr. Que son fòrts a Coquimont, que l'es bon. Que l'es bon, Carmelo. Que com passem. E que galòpan tot sol, qu'aiman aquò, que vòn gahar lo camion, que galòpan per la Passem. Jusqu'à Brian. Ah non, non, faut pas montar. Ça descend. Ça descend en avance. Jusqu'à la... E i a monde qu'arriba. Enqüèra se galòpa. Que vam poder èsser un mitan semèstre. Qu'es sus la font, lo camion que va pas plus vite. Vam possar lo camion. Catalunya. Ska, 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 Catalunya. Ska, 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 Catalunya. Que i a monde, que i a monde, va venir tornar nosauts. Au còr de la Passem. Dissons, a bicicleta, lo domengatge, Campèl. Allez-y. David Capau. Catalunya. 5 oras del matin, ai frenison, un tremolin, e monti lo son, sol sul lièch dins lo plen sòl blasit, es insomnia e sòmi fugit, pèrdi la tèsta e las cigarretas son espotidas, totas fumadas, un Kleenex e pintos vuèch, soi solet, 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 mentre Bolònha se desespèra, me rèsta la gorjada darrièra, clac fa lo gat coma un pancholinho, me copi la man en o volent amassar, esterilizi las parets que dançan, l'alcoòl gris e aquò comença. Sul postam. Vesi caire sus la ràdio. Precipici es al cap. A 6 oras, me cal beure. Cafè negre, passi lo lum, patrolha de polícia, la cava de Pokémon. L'aparelh que prèssa, 4, 5. E la Clementine Fent. Dai, cor, passa lo ligam. Continua. Ah, passa lo ligam de la Clementine Fent. Bon, cor. Ah, oui. Que lo carton, sus l'albar, dins un canton negre, una blonda platina, se ropeja sa fenèra, ditz champagne, l'acompanhi, ditz 5 ans, disi aquò me ten. La cava Pokémon. E qu'es aquò, la cava de Morandés? Serà la ràdio. Son milhon passonats. De depression dins los bars. De la Guyana, la Gasconha. 1000 ectaras. Las 20 comunas de l'Òut-e-Garona. E lo sud Gironda. Que hèm vin a los imables. Fugim as boachas. Veritat. Allez, ça descend. Son rigolerós, sos còs que bolega, alisat, son pòrta-pop sus sa pèl bronzada. E pas van sortir de la comuna de Coquimont. E en bas i a un riu. En bas i a un riu e van sortir de la comuna de Coquimont. Pensiam tot caud, sos uèlhs mirats, rende mon agach, d'angèls preissats, de lo blanc glaçats, me dison es l'ora, lor disi qual ora. Jos mos pès i a la tèrra. Jos mos pès i a l'infèrn. Mon Diu, mon Diu, que tu n'as pas gavit. Au costat de Siu i a tanben la cava, lo magasin de Beaupuig, de Beaupuig e de Coquimont. Los rodos, los petronets, los bacra, pòrt de talhon, on i a com vòlen degustar lo vin, qu'es bien bon. A beure en moderacion. Pas mei d'un veire au còp. 8 oras de matin, frenisson, tremòli e monti lo son. Sol sul lièch de mon essòl brasit, es insomniós e sòm fugit. Pèrdi lo cap e las cigarretas son espotidas, totas fumadas. Pren Kleenex e pintos vuèch, soi solet, solet, solet. Mentre Bolònha se desespèra, me rèsta la gorjada. Clac fa lo gat en tot barçolino, me copi la man en volent amassar. Allez, on y est, on y est presque. qu'es una medecina, un quauquarren que nos fai de ben, e pichon ren qu'arrèsta lo temps. La musica es una medecina que nos rend liures, nos ajuda a viure. La musica es una medecina, un quauquarren que nos fai de ben, e pichon ren qu'arrèsta lo temps. La musica es una medecina. Allez, que galòpa lo pichon mainatge, vai faire l'aigla, belèu. A proveta. Que la peur nous assaille, que le doute se distille, il arrive par La proveta, la proveta. Elle est avec papa. Oui, mais c'est pas, à force, maintenant, plus, pas du plein au ligam. Parce que, Viens, prends-le, prends-le. Tout semble si vaste, tout semble si fragile. On tient, on s'accroche, on s'accroche, on respire. De novèlas melodias, e que la lutz nos dintra, dintra dins la Comment elle s'appelle, la petite ? Je sais pas. Comment elle s'appelle, la petite ? La musique est une médecine. Julia. Julia, merci à la petite Julia. Bravo, Julia. La passem. Bravo. Bravo, Julia. Super. E la Clémence tanben. La musique est une médecine qui nous rend liures, nous ajuda a viure. Il arrive parfois. E tanben la Eloïsa, qu'a galopat, que la passem. E oui, que pòrta lo ligam tanben. E aquí, oh, aquí qu'es beròi. Quin hau lo ligam que lo pòrta. Des jours qui vont et viennent, une vieille rengaine. Le cœur en est lourd, la tête en est pleine. On tient, on s'accroche, on s'accroche à l'ancienne. Aquí sas que novèla cançon, e que la basa dins lo coraçon. Mais la Diana m'a pas oubliat. Ah, lo telefòne? L'ai pas, ouais. Torni pas a quauqu'un a pè, eh? Ajuda pas, ouais. Ajuda pas, ouais. Aquò ajuda pas. Es una medecina que nos rend liures, nos ajuda a viure. Allez, bon, là, on sort de la commune, là. Ouais. Allez. On va laisser la place aux Meillanais. Marcellus. Là, c'est Meilhan, pour le moment. Ah, c'est Meilhan, c'est Meilhan. Ah oui, moi, j'avais dit Marcellus, bon, ça fait rien. Il y a un coureur. Adiu! Eth en camin darrèira. Faut pas dépasser lo miei de la rota. Arriba. E vam passar l'autre an, lèu. Pour les hommes du possible, ceux qui donnent leur avis. Prochain ligam. Companha Bernard Lobet. Allez, adishatz. E diu estar. E diu estar Clementine, pensi. Qu'es aquò que Clementine Comte que galòpa. Que ligam. Cachau camion aquí. Adiu! La relève, c'est une étape par jour. C'est une étape de 50 kilomètres par jour, pour pas tout ça. Bon, quand il y a des moments comme dans les villages, c'est combien de jours ? 10 jours. Et tu vas faire 60 kilomètres tous les jours pendant 10 jours, à peu près ? Ouais, je fais 30 à 40 kilomètres tous les jours. Ah, mais c'est bien. Bernard Lobet, passionat per la lenga e cultura occitana, e particularament dans ces conditions, per lo Nòrd-Landés. Dans ces conditions, c'est important, c'est, enfin, c'est un plaisir. Oui, oui, et puis le rythme, il est, oui, il est cool, donc ça va. Oui, oui. Je prends ce pourquoi je suis là. Ouais. C'est l'essentiel. Ça passe tout seul. Hein ? Ouais. Le reste, ça passe tout seul, c'est que du plaisir. Allez, avant, Julia. Ah, que comença a hèser calor. E ara, per me la passem. Que vau pas mei. Que vau pas. Ah ouais, c'est clair, carrément. C'est pas trop compliqué, mais pour l'échauffement, c'est le jeu. Oui, ça demande une logistique. Évidemment, quoi. Oui, oui, oui. Pour avoir des gens, pour partout, pour pratiquer, pour avoir, oui, oui, oui. C'est énorme. Il y a des gens qui sont ici depuis 2 ans. On faisait avec le village la ronde cycliste sur Sète avec les enfants. Ouais. Ça fait penser un peu à ça, mais bon, c'est plus court. Ça demande moins de logistique. Mais c'était déjà pas mal, hein. Ouais, c'est ça. On essaie de déléguer plus ou moins dans le secteur. Ouais. Bon, ça marche plus ou moins bien, je pense qu'on va peut-être raccorder les morceaux des fois de façon à faire. Voilà. Chacun pour soi, il va pas faire les deux. Il y a des relais vraiment partout. Estudiants que pòrtan lo ligam de la Passem a la lenga. E lo partajatz, non? Aquí que vai. Si ça coûte en anglais, je pense qu'on aura quasiment bouclé, hein. Ah ouais. Après, il y a des kilomètres sur acheter, les gens ne comptent pas non plus. Les gens sont transportés, ils sont de la chaîne, et puis c'est court, hein, il faut 5, 10 kilomètres. Enfin, il faut avoir des sportifs dans l'équipe. Après, dans les 45, 50 kilomètres. Ah ouais. Bien. Et après, il y a derrière. Les coureurs à la base. Pas trop. Ah ouais ? C'est vrai ? Ils veulent plus. Ils veulent plus. Mais bon. On va faire encore un peu. Ouais. Bah, c'est bien, hein ? Oui, oui, là, je suis content. Ah, bah oui. Bon. Les conditions, ils vont beaucoup. Ça va pas très vite. Oui, oui. Voilà, par exemple, non, ça va. Ah, ouais. Par la musique. Et par le projet. Oui, oui, oui. Parce qu'il y a que toi qui vas faire tout le travail. Vos vei Marnés, d'acòrd? E lo Gui que galòpa, e la Passem! Salut tout le monde ! E que galòpan totjorn, e van dire a continuar. E oui, e aquò. E l'autre tanben que seguís. Lo deuxième volum, lo tres volum de Marmanda, Marmandés. Es una associacion qu'es de voitures, de colleccion. E rassemblament. Soent, soent, i a bien de monde. Continuem la voitura. E aquí que fona. Si en trobem pas, l'anirem robar, e caminarem coma de caracos, e caminarem, manjarem de pan, e caminarem coma de caracos, dormirem lo jorn, cantarem la nèit, e caminarem coma de caracos, e caminarem, manjarem de pan, e caminarem coma de caracos, dormirem lo jorn, cantarem la nèit. Veni amé ieu, manjar la vida, veni amé ieu, palma las mans! I a monde, i a monde, i a monde en bòrd de la rota! Que fa ben córrer per la Passem! Que fa seguir la Passem que va fèr lo córrer! Arriba, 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 arriba. Sai pas. Ai un petit ralentissement, me vai anar. En principe, c'est parti, après, ils sont bons. Van i arribar, van i arribar, ai pas entendu. Derrière le camion, hein. C'était pas prévu. E parlem pas que marchan per la Passem. Non, tot es i arribar, me van i arribar cada còp. Cada còp, cada còp que van i arribar. Lo 17 que'n parlava, Titòr auràs lo portau, dab lo solelh qu'esperava, atau a son caminau. Au! 17 e pè desrestata, a tots que sian ligats, si arren nos sèm destaca, quin poderam caminar? Si viuram tots, qui calherà, guaire de temps pòt pas durar. Segur que tomba, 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 plan possible qu'ei dejà. Si tiri hòrt, tu pèrdes, si tiri fòrt, tu perderàs. Segur que tomba, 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 que se'n poiram desliurar. Totun i a pro de temps ara que s'escarronham las mans. Se la flor se deisha caire, pareish mès gras, de tot segur qu'ei poirida. Totun si se pèrd autant, a còps que pèrdi la vida, e torna díser. Derrière la caméra qui vous suit. La caméra là-haut. E que tornan, que tornan partir. Après, là, on va, on va, on va. Après, ce jour, elle reprend le relais. Ah, si, c'est ça, on refait la même chose. Après, si vous avez besoin de relais, nous, on peut le prendre, hein. Si vous avez besoin de relais, nous, on peut le prendre, hein. Voilà. Mais là, il était pas au palais. Et est-ce que Aurore Baillet, elle est dans le cortège, là, ou pas ? Qui ça ? Aurore, elle est pas. Aurore, elle est pas là, non. Non. Nous, on est de Cocumont. Nous, on est de Cocumont. Mais tiens, arrête si tu veux. Mais non. Tu veux aller après ? Non, non, mais moi, normalement, c'est pas moi. C'est nous non plus. Nous non plus, nous, on est lesbiennes, en fait, on est en campagne. Nous, on a dit, on va courir avec eux. Mais oui, mais oui, on a porté, ça me dérange pas du tout. On n'a pas de chance. Ça te va bien, ok. Tu peux accélérer un peu ou pas ? Clémentine. Òm pòt aplaudir la Clementina, parce que avètz que galòpa, que galòpa, me la passem. Ei pas qu'aquò. Ne'n vau tres o quatre. La praubeta. Com disèvan quan èri petit, parce que ganhavan la plorussa. Après, t'as un peu de monde dans les villages. Ouais, ouais. Dans les villages, t'as du monde, après, sur les routes, comme ça. Ouais, c'est normal. Et ils courent la nuit aussi, vous savez, ouais, jamais. Nous, ça passe à la bonne heure. Ouais. Il y a des branches, là. Ah oui, e ieu a l'escòla, galopava per Caujac tanben. Ieu galopava per Caujac tanben. Ah ! 5 quilomètres ! Il me semble que c'est à l'autre parce que j'ai pas vu les panneaux tout le long. E aquí qu'es ben bròi, qu'a pas mai vinhas, qu'es un pilòt de blat. Lo lop que's passeja, lo perdós, los caishaus saigats, que trauca la lama d'ua espada. Passa la cravèra e sauta la barrèra. Quand tròba lo tropèth, Exactement. Tu l'as fait ? Je sais pas. Peut-être. Mès, tot d'un còp, que s'enten lo shiulet deu shiulaire que shiula. Ai, qui que va cambiar de ligam? Ah ! Ça y est, quelqu'un. Il y a quelqu'un. Qu'es Briano Joël que l'a crompat. La Daurade. Sandrine la Daurade. E que la Sandrine la Daurade que galòpa. Elle est pas là, l'autre. Tu en as fini ? Francesa. Pòdes portar lo ligam, se vòs, eh? Après. Ah, que se'n va bien, totjorn. Tamam, escau. Je suis maîtresse à Marcellus. D'accord. Mès aquò fa plaser, totjorn. Enchantée. L'òme de Cocumont. Ah, ben. Maishalulu, que maishalulu, maishalulu, que maishalulu, maishalulu, que maishalulu, maishalulu, que maishalulu, maishalulu, que se'n ditz que shiulaire shiuren tararicusa, maishalulu, que se'n ditz que haudier desvelhar sai dab lo parròt. Maishalulu, que se'n ditz que shiulaire shiuren tararicusa. Maishalulu, que se'n ditz que haudier desvelhar sai dab lo parròt. Maishalulu, que se'n ditz que shiulaire shiuren tararicusa. Maishalulu, que se'n ditz que haudier desvelhar sai dab lo parròt. Maishalulu, que se'n ditz que shiulaire shiuren tararicusa. Maishalulu, que se'n ditz que haudier. Mariano Joël, es membre de l'atelièr de dança tradicionèlas. E là que peth anuat a Joseph Moret, pòt partatjar a Tatià, anatz. L'activitat los dimars de ser a l'escòla de Cossan, lo dimars de ser. Las danças tradicionèlas que son animadas per Joseph Moret. Que canta e moleguire, tota la nève plana, plana la riele. Ah, que lo petit qu'es avant. Canta la cigala, canta lo cocut. Lo cocut que canta en bòsc de Chilés, tota la nèit resplande la plana d'Arelés. Lo cocut se suenha, non s'enten presque mès, que va passar la ganta per l'ambat de Cautarés. A crevar. Chic, chic, n'as pas entenut cantar la cigala? Chic, chic, n'as pas entenut cantar lo cocut? Chic, chic, n'as pas entenut cantar la cigala? Chic, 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 chic. Lo cocut que passa ath son de pòca barra, que vòu passar tà Espanha, mau que n'a saberà. N'a pas nada carta, mès que sap qu'i a un tròç, non pèrd lo nòrd quand même quan se'n va a Biscòs. Chic, chic, n'as pas entenut. Ah, que i a monde, hòu! Que i a monde per la Passem! Cantar lo cocut. Chic, chic, n'as pas entenut cantar la cigala? Chic, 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 chic. Lo cocut qu'arriba en còl de Bocharron, que hè la desbarrada e que las a zèro. L'esquina suspresa quan arriba au pè del còl. Non parlan pas gascon, que parlan espanhòl! Adiu, monde! qu'ei mort, qu'ei mort en Espanha. L'an boçat lo cuu dab ua castanha. Chut, chut, n'as pas entenut cantar la cigala. Chut, chut, n'as pas entenut cantar lo cocut. Chut, chut, n'as pas entenut cantar la cigala. Chut, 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 cantar la cigala. Chut, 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 cantar lo cocut. Chut, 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 chut. Quante còp, quante còp. E l'Auròra. Es aquí. Ça marche. Je pense que maman voulait s'arrêter. Comment ? Oui, oui. Ici, là. Ah oui. Merci. Comment c'est ton prénom ? Comment c'est ton prénom ? Thierry. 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 Un camion de ligams. Oui, oui. Ligams, compatriote Bernard Louvet. E lo Thierry de Galop. De Galop, per la Passem. Merci. Allez, à toi, nous, allons, allons, allez. De Galop per la Malinga, per la Passem. Los païsans de Rogerina, 192 familhas de productors e cooperativas, 3000 empleus, 3000 culs a l'obratge de produccion locala. An inventat l'ecosèra, un pioníer de la reduccion de residus de pesticidas e de l'agricultura durabla. Virada cap a l'event. Aicí la vida es plan tranquilla, per de que quitas ton chantièr? Aicí la vida es plan tranquilla, per de que quitas ton chantièr? Me'n cal anar de vila en vila, me rafinar dins lo mestièr. Me'n cal anar de vila en vila, me rafinar dins lo E que galòpan tot per la Passem. D'argent per lo voiatge, tant de camin te costarà. Te cal d'argent per lo voiatge, tant de camin te costarà. Vau a pè partir, mon bagatge e mon mestièr me noirirà. Vau a pè partir, mon Pendent l'ivèrn, pendent l'auratge, regretaràs ton Avairon. Mos fraires de companhonatge m'aculharàn dins lor foairon. Mos fraires de companhonatge m'aculharàn dins lor foairon. E la ròsa que tant t'agrada s'anam trobar lo temps lo long. E la ròsa que tant t'agrada s'anam trobar lo temps long. Amor retorn sens maridada, me'n tornarai pel camin grand. Amor retorn sens maridada, me'n tornarai pel camin grand. Te tendriam pas quand siaguèsse milhor, ieu pensat un vièlh cloquièr. Te tendriam pas quand siaguèsse milhor, ieu pensat un vièlh cloquièr. Adiu, me'n vau de... Èra un camion de ligams. Adiu! Adiu, me'n vau de... Crompat per un amna de l'ATP. E sa Patricia. Qu'es Patricia Bordry. Que galòpa per... Ah. Adiu, Patricia. Totjorn lo rapèl, es fait lo còp passat, tot un molon de temps, que pareis qu'un bac, mai un libre a la Fnac, jornalista, musician. Ah, nos a laissat Patricia. Per lo poder trobar, que ne n'an pas mai, una frema de mens, una frema de mai. E galòpa per la Passem. E galòpa per la Passem. Manda-me lo mai que te disi que de nòu. Buta fòrt. Tacat au sòu, encara una cançon dins la biaça tant de rimas, desamarra lo camion, ai vestit plus de china. ¿Qué hay de nuevo? Ya hemos vuelto, el mic, el refuego, con aire nuevo, el guay papá, de la casa te lo llevo, so, hasta la cumbre de la... Ei, que i a vintena, mon òme. Familia, los pies en el cielo, sigue mi pluma soñando un suelo en ese consejo. Así voy al duelo. Ei, que troisièma, Saneta. Ya el ciclo nuevo. Pòs avançar, Saneta, troisièma. Más que nunca los doctores con fuerza y valor. Ei, que son en plena forma. Ah, atau que vau hèr. Vòs díser quaucom? Vòs díser quaucom? Désolé. Pas grave. Lo nuevo si me buscas, pues al boliche, un chupa de este, cocina un buen ceviche, ariche, saca tu bombilla pa un mate, escucha, acá la bomba mía pa'l debate. Qué de nòu, qué de, qué de, qué de nòu? Qué de nòu, qué de, qué de, qué de nòu? Más que nunca los doctores con fuerza y valor. Qué de nòu, qué de, qué de, qué de nòu? Eh, je suis pas à 5 mètres, hein. J'ai lu les recommandations. De qué vòs que te digue, digue-li, qué de nòu? De qué vòs que te digue, digue-li en provençau? De qué vòs, mon amic, nigue mai sans tocau? Lo rap es folcloric, nigue, nigue, nigue nòu. De qué vòs, es fisic, es la cançon de l'ostau. Quand me mando la ritmica, ieu li vau d'acabau. De qué vòs que te digue, te diguèssi qué de nòu? Si cal bon, mon amic, avèm tengut lo còu. Totjorn feu de mon epòca, de leiçon de hip-hop, e ben me'n bati lei bòchas, per çò que rima dicha pòu partir a l'embolha. Mi senti coma Kendrick, carri de fòla. Bac dins lei bacs e dins lo gimnàs, i a susat e susat, que que siá lo pontin, amb un feu chabala, e amb Badar MC, prene l'interval e ven quèrre ta tomisi. Qué de nòu, qué de, qué de, qué de nòu? Qué de nòu, qué de, qué de, qué de nòu? Más que nunca los doctores con fuerza y valor. Qué de nòu, qué de, qué de, qué de nòu? Qué de nòu, qué de, qué de, qué de nòu? C'est bien, hein ? La Patricia que pòrta lo ligam. Elle parle pas occitan, mais bon. C'est pas grave. On peut pas être parfait, hein. Ah non. Que la vida es longa, li manca de temps per aprene, que de si cochar, ni raprochar l'òme, dos còps pus lèu dau Paire Etèrne. Mai, mai, si es tot plen d'empensir, sense voler far de morala, senhor davant, davant, tot sus la siá, una responsa universala. Tant de mal, tu vas sortir pas près, Satan de mal, pas besonh de s'estre, Satan de mal. Adiu monde, prenez pour nosauts. E la Clementina, que cal que la passem encara un còp. E l'ATP. L'escòla de Cossan. L'escòla de Cossan. Non, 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 mais lo collègi de Belarue. Collègi. Collègi de Belarue. E qui ten la lenga ten la clau. J'ai dû m'entraîner avant, je pensais, hein. Pas toi ? Oui. C'est une phrase. Moi, je pensais la coller comme Adiu! Ah, que se'n van bien totas duas d'aquí. Ah, que comença a aver calor! Ai, se desaviavan totes! Ah non, pas tot a fèt. Fau gausar. Adiu, monde! Adiu! E que tornam cambiar de gants. E la Patricia que torna aquí a córrer, tot luenh. Adiu, Clementina. Ua pròva, qu'es tota sola, vai far. Ah non, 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 c'est pas possible, c'est pas possible. Monde per l'aidar, la Patricia, la pròva. E la Patricia que galòpa per l'ATP. Cada setmana. Sus RD. Lo Roger Gascon e lo Jean-Claude Revira. En una emission a seradas occitanas. Adiu monde, que vam venir córrer dab nosauts. N'avètz pas paur. Allez, que vai anar au cap, eh! Que galòpa mei viste que lo camion! Ah, que peleja! manca alara cèrqui e trobarèi aquela glòria que me tempta tant. Alara cèrqui e trobarèi aquela glòria que me manca tant. Alara cèrqui e trobarèi aquela glòria que me tempta tant, que me tempta tant. Partenari particular, cerca partenari particular, desblocat per proximit, un bordòli de saber far, saber far. Partenari particular, cerca partenari particular, desblocat per proximit. Que vai arribar, que vai arribar, es a fons. Que vai pas deishar anar atau. Que vai continuar, qu'es au cap que i a monde qu'arriba là-bas. I a monde que vai venir córrer dab tu. Coratge. Merci, Michel. Ven l'aidar, ven l'aidar. Anem, endavant tostemps, melhor qui credem qu'èm çò qui èm. Anem, endavant tostemps. Ei! Ei, ei, que vai bien! Anem, endavant tostemps, melhor qui credem qu'èm çò qui èm. Ven, ven, oui, ven solide. Correm la Passem, correm la Passem. On seguit. Correm la Passem. E que vai chamnhar de ligam de la Patricia. Qu'arriba au cap. E que balha lo ligam a Patricia. Union du membre de l'ATP. Que i està la corrida, benlèu. E la Corina que galòpa per la Passem, que pòrta lo ligam, acompanhada. Ai, que i a monde qu'arriba, fau véner, fau véner córrer per la Passem. Vietz, vietz. David Papon. Ah ben, c'est bon, lo micro, vòli passar. Ah ben, hètz de mentisa. Hètz parlar, t'inquiètes pas. T'inquiètes pas. Est-ce que ça veut pas ? Oh, un chic. Allez, Corinne ! Allez, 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 Corinne ! Pichu pachu, pichu pachu, la Passem! Que passa ben lèu. I a bien lèu a l'escòla? Au licèu, i a cap de. Allez, mais il faut pas danser comme ça. On se prend tous les machins. N'i a pas que 10. Ai, ai, ai. Vas pas les recrutar, quoi. On se prend les tuyaux d'échappement. On devrait être plus loin si tu veux. Mais ouais, mais il faut tenir la ligne. Ouais, bon. Oui, mais quand même. Ah, mais qui, comment ça vient avec la voiture, mais viens là, quoi. Camion électrique. Il faudra un camion électrique. Ouais, mais si on a discutat, es bon coratge. A tot tard. E torni lo camion parce que comença a fatigar. En fait, lo Marc, pensi, non? Que t'apèras Marc, qu'es aquò? Qu'a parlat amb el nom, mais que vai tornar parlar tot ara, parce qu'après, es eth que galòpa, pensi, que la passem. E qu'ei pas qu'aquò, parlar occitan tota la jornada, n'ei pas gaire bien. 150, mais bon. Ça nous embête de courir, courir, voilà. Companhs de Les e de Bossòst, de Salardú, de Vilamòs, Moi, tu sais, il y a personne qui le voit. Allô ? Suivez, suivez. Aquí, venez-vous aquí. Ah, il est filmé. Eh oui, es filmada, es filmada. Pòs recular un ticòt perque te vesin. Es en dirècte aquí. Passa a la television. Mais si. Mais qu'es vrai, sur YouTube. Ça, j'avais pas pensé, hein. Eh ben, que solide, eh. Que ne dis pas jamais, tu. Avec la maîtrise. Espera là, espera là, essaye d'arribar. Que torne la pena. Parlez-lui en anglais. Parlez-lui en anglais, là. Ah non, en anglais, ça. E io parlo lo patois, en anglais, aquí, c'est pas rigolo. Mierda. Allez, mierda, il faut, allez, in English. Ah non, mais ça va pas. Il roule pas si vite. Ah non, non, aquò va pas vite. Jamais. Corinne, il veut pas te parler anglais. Mais c'est pas grave. Espagnol. Bah, aquò sabèvi, mais i avèm paur, eh. E qu'ai oblidat. Allez, Marco, à toi. E sabèvi, sabèvi. Hop, quand on digam, alara qu'es lo Marco. Aqueth vai tornar parlar, parce que tanben qu'es tot sûr. Allez, lo regent, un ticòt, que vòs díser mei? Qu'as pas dit tot ara. Vòli tornar descendre de tièr lo micro, allez, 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 fòrt. Allez, Marco, allez, allez, allez. Perque au moment trabalhi per los auts, donc digui pas res. E non, de la TP tanben. Si ai de la TP, tu. Ah. M'an demandat de... Vas tièr lo micro, c'est bon. Ah. Es pas que tu le sens. Voilà. Assagi d'animar, donc, per non pas aperar aquò, d'occitan per lo, pas un verb. Es mau aisit de parlar au còr corrent. Ah, aquò, vai faler qu'es a la prochaina a l'escòla, parlar corrent. Parce que aquò es mai aisit. Quand on a l'habitude, vai tot sol. Aquò, vai, parle, tot ara, allez. Montaràs dins lo camion per parlar un ticòt, se vòs. Allez, prends la première fois. Bonjour. Vous êtes pas mal, vous êtes. Allez, monta la còsta o qué? Non, monta pas, monta pas. Fau mai pensar, tira davant. Cròses plan los pès, com se, atau que sembla que monta pas. E qui qu'i son? Adiu! Adiu monde, venetz córrer, Passem! E adiu monde! Adiu Patricia! Ah oui, lo Gaston qu'ei lo president de l'associacion. Ah, vai parlar eth tanben, alavetz. Vai parlar eth tanben. Benlèu. Atau en cambiar de ligams. E aquí siura. Vai cambiar de ligams, aquí que i a monde que vai córrer. E oui. E ligams. Crompat per Gaston. Ei pas qui es aquí, Gaston? Non, lo vesi pas. Pòs parlar dins lo camion? Se vòs. Allez, monta! Sei cap a melhor. Bon, bon, allez, chicòt, ensenhat, ligams, e que i a monde que gala parelh. E que i a monde que i a mainatges. Collègi, collègi de Jean Moulin. Collège Jean Moulin. E lo licèu de Raton. Parla occitan? Un chic. E ben, presenta-te. Ah, mais si. Ah, soi dans les collèges, professor au collègi. Professor au collègi Jean Moulin. E au licèu de Garonne. Voilà. Ves, avec plus, non, mais que sap pas parlar occitan, que professor. Es egal. E i a un monde aciu, e on arriba. Ai, la marmanda o qué? Mè, mè, quiò! Mè, occitan, occitan, que vai préner lo micro, là. Aquí, que senti tot sus tu. Abans de parlar de l'associacion, volèm saber a quala velocitat anem, là. An dit 9 quilomètres per ora, mès pensi que anem mei viste. Ah? Es jo a l'associacion, coma l'ai dit, un còp lavetz, m'an demandat d'animar çò que se ditz, Non, es pas acabat. Bon, donc, m'an demandat aus ATP d'animar un còp la mès çò qu'apèlan corsa d'occitan, mès jo apèri aquò un escambi de discussions en occitan, pr'amor los escolans que son, bon, son pas tan joens qu'aquò, e mestrejan mei la lenga que jo. Donc, van pas díser que soi un professor d'occitan. Mès assagi de hèr parlar lo monde. Très bien, merci bien. E per nosautres tanben, e per la lenga. Attention quand tu dis ça. Mès qu'a dit, qu'a dit? A dit, ah! M'as pas escotat, t'ai dit de virar per descendre. A mancat tombar. Oh! Il veut parler, il veut parler, il veut parler. Pòs parlar en occitan? Ah, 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 en occitan. Allez, tu. Qui que pòrta lo ligam? Ouais. Qu'est-ce que je dois dire ? Ah, mais çò que vòs. Soi Lucas Poujardieu, soi au collège Jean Moulin, e adòri l'occitan. De qué fas aquí? Soi aquí per sostenir la prof. Soutenir la prof? Per sostenir la prof. Oh. Ouais, c'est tout. Que's cau parlar encara? Ah, si. Ah, si, si, que pòdes enqüèra. Allez, coratge! Viva la lenga, viva la cultura occitana, viva Marmanda, la Gasconha tota! Viva l'occitan! Parlem pas mei, es pas aisit de parlar en marchant o en corrent, eh, donc. Compreni. E que i a monde que van aver de mei en mei. E si solide. Il est où le soleil là ? Il est où le... Non, mais je veux dire, le prochain. A pas pres una cançon? Eh non, c'est... Ah, quin domatge! Cantam! Lo Se canti! Lo Se canti? Un chicòt. Allez, lo cantas? Se canti, se canti, canti pas per jo, canti per ma mia, qu'es lunh de jo. E qui que va bien, que l'ambiança, que la monda! Que va bien? M'ai vist, m'ai vist! Non, non, non plus vist. E qui que la monda, que la monda, que la passem! Allez, on est pas là pour se passer aquí! La monda que parla ben! Venetz que la passem! Que fau ben! Venetz, venetz que la passem ací! Ai, que la monda! Que fa la cort, que fa la canta, que lo passem. Allez! Que se galòpa, que se galòpa! Que la passem, que la correm! Ai, que la monda! Merci à l'association de nous aider, de nous ajudar à faire passer la Passem. Merci a ligam. Ai, que la monda! Allez, la passem! Ai, que la monda! Venetz, venetz! Allez! Tota la camion de la Passem de nosauts! Venetz de nosauts! Venetz córrer, venetz córrer! Allez, tot lo monde en partatge aquí! Tots amassa, tots amassa! Allez, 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 allez! Ivan, amb pas paur! Allez, tots amassa, tots amassa! Los uns dab los auts! Los petits, los grands, tots que la Passem! Tots aquí! Non, pas proche. C'était trop près, s'il freine, tu vas lui faire mal. Comme si je voyais pas la caméra. Restez 2, 3 mètres. E la Gabrielle que pòrta lo ligam. Si tu mets trop près, c'est très long, t'as grave. Ouais, t'es pas trop près, en plus, faut pas regarder la caméra. Allez, Gabi ! Allez, allez, allez. Tornem endavant. E òp, la passem. Ah, monsieur, j'ai une question. Je crois que je me suis loupé là, je dois m'arrêter, il me semble. Il me semble que je dois m'arrêter, je crois qu'on a dépassé les 900 mètres là. Ah, je dois m'arrêter. Ara passem. Passem. Nicolas, passem. Ah, le cinquième. Le meilleur. Putain, c'est chaud. Putain. La Passem! Pichu, pachu, pichu, pachu, la Passem! Allez, totjorn monte la còsta. Ah oui, hop, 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 rapproche lo fogon, que la clima pousse mal. Ah, qu'es bien, qu'es bien. Coma n'èm arribats? Pichon, pichon, passem. Pichon, pachon, pichon, pachon, la Passem. Pichon, pachon, pichon, pachon, la Passem. Allez, quò qu'es bon. La Passem. La Passem. La Passem. Pichon, pachon, pichon, pachon, la Passem. Pichon, pachon, pichon, pachon, la Passem. Pichon, pachon, pichon, pachon, la Passem. Ah, bien, bien, bien. Aquò qu'es bien. Ah, mais on peut monter, regarde. Pòs passar lo ligam d'autres. Los copins, los copins. Aquí, salut son tots. Un chicòt. Bien haut. Atau pareish. Aquí va. Lo pòrtes un chic e lo balhas a l'aute. Ai, que monta. Ah, que n'i a ligams aquí, que ne'n vesi. Ah, bien ligams aquí. Ah oui, que n'i a ligams aquí. C'est nous la Passem! E la Passem, que va arribar coma nosautres, que va coma la Passem. Allez, ligam. Pichu pachu, pichu pachu, la Passem! Pichu pachu, pichu pachu, la Passem! De la Passem! Pichu pachu, la Passem! Pichu pachu, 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 pichu pachu! Pichu pachu, pichu pachu, la Passem! Pichu pachu, pichu pachu, la Passem! Pichu pachu, pichu pachu, la Passem! Aquí monde, fa ben avançar nosautres aquí! Bueno. Allez, que continuem, qu'es pas acabat lo torn de vila! Ja fa una pausa, mais... Aquí, monde, monde, que fau córrer, rejoins! Regarde des deux côtés. E que torne de monde per la Passem! Aquò va, la Passem, fa ben a nosautres. Eh oui. Non, merci, ami. Com t'apèras? Christian. Christian. Bon, c'est parti. Eh. Pòs parlar quauque, pòs dire quaucòm en occitan o qué? Segur. Donc, qu'èi corrut la Passem, la Passem, i a 2 ans, e que lo camion que put. Ah, ben, partit. Non, non, lo camion que put 250. Ah, non, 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 non. Bon, per la Passem qu'es una granda causa. Tu, qu'èm tostemps urós de poder córrer, per dire. monstre. Quin atge? 75. 75. Que plaser de véder. Eh oui, solide. Pas plus drôle, pas plus drôle, eh oui. Ça va être trop proche parce que le mec freine, ça va. Un grand mercé a Cristian. Que cal per la Passem. E lo ligam qu'a estat crompat per Mathieu e Françoise. E que i a tot un tant de monde presque. Qu'ei un plaser. N'am perdut un ticon, mès n'èm enqüèra bien. E que va bien. E aqueles hemnas aquí, anetz que van dançar aquí. Oh, en occitan. Eh, parlez, faut parler quand même. Va dançar la masicada polka. Voilà, lo rondèu. Lo rondèu, pas paniu, eh. Ouais, ouais. La giga, non. La giga, la giga tanben. La giga, tanben, t'as vu la giga, mais c'est grave. Lo rondèu, après, me rapèli pas mei. Lo Congo. Ah, lo Congo. Ah, vamos a bailar. Ah oui, d'accord, vamos a bailar, oui. D'accord, c'est passé bien occitan. Es tot? Eh ben, c'est bien. Bon coratge. À la prochaine. Lo solelh qu'estarròca, lo mordisset que s'estanca e que s'estanca a cada estante, a petar la cantèra dinc a la rauta. Ò Batiste, pisha viste, ací qu'ei lo cicle. E ò, aquò que va plan, se disè lo pinçat, se ne torna pas au ser, que tornaràn deman, si la vita s'escalès, que van tirar lo solelh, e sortir a còp de put, se disè lo caput, escaires e pintaires, saltan los dus pès en l'aire, cantaires e dançaires, saltan los dus pès en l'aire. I a las hemnas qui passan, cal espiar urgent, damisèla e damisèla, ua nueit tot tostemps, aqueths uelhs qui s'arrapan, tròp chic de temps. Ò Batiste, pisha viste, qu'ei per víver galant. E ò, aquò que va plan, se disè lo pinçat, si ne torna pas au ser, que tornaràn deman, si la vita s'escalès, que van tirar lo solelh, e sortir a còp de put, se disè lo caput, escaires e pintaires, saltan los dus pès en l'aire, cantaires e dançaires, saltan los dus pès en l'aire. Lo ser qu'ei estela. Elle a deux sœurs, un frère, hein. Il est là qui habite. Merci le public. Ouais, je l'ai appelé, il m'a dit, ouais, il était garé, il m'a dit. Ça va pas se perdre. On va pas se perdre comme ça. On peut monter dans le camion. On peut monter dans le camion après nous, là. Voilà. Et puis, fais un coup. Et le speaker, il peut boire un coup parce que il va se dessécher. Au pire, si ça va pas, moi, je rentre dans le camion. Ouais, c'est ça. Ça, c'est des fois, je le dis pas. Demain matin, on va passer le week-end et on passe à bagnole demain soir. Ça, c'est le but. Aquí, aquí. Aquí qu'i a la camèra. Ah oui, salut. Viens, viens ça, viens. On va filmer derrière. On va filmer. Qu'en pensez, plusieurs ? C'est lui, non ? Après, normalement, ça se chauffe. Attention, il y a un trottoir, hein. Mais c'est la dernière ligne droite, hein. Ouais, je pense que je vais faire un relais avec toi. Ouais, je vais essayer. Après, tu rentres au Passe par là. Passe par là. Ah, mais c'est bon, c'est de la placer. C'est bon, c'est de la placer. C'est du plaisir, oui. Non, mais c'est bon, c'est par là, c'est de la placer. On va voir le cul. On va voir le cul. C'est pas pareil, c'est pas pareil. Pòs pas díser arren, non? Parles pas lo gascon, si? Pas tròp. Un chic. Hès pas acordeon o sèi pas qué? Écoute, je parle pas suffisamment. M'ajuda pas, mais bon, c'est bien. Je cours, mais c'est tout. C'est déjà pas mal. cas où je me perdais. Le col de l'Aubisque. Ah ouais. Eh, il y a un relais là. Il y a un relais là, il y a personne. Un grand mercí a Serge Campan. Lo passatge d'Oligam, que se ven de se hèser. On me l'a donné sur la route, hein, j'ai pas eu le temps. E lo sorelh, Vincent, que galòpa. A Maison Dupont. Essence de fruits e legumes per tot lo monde. A Marmanda. Encòra totjorn, dinc a la nèit, tota la nèit, dinc a doman. Enric de la Petret. Allez, correm totjorn, on va fatigar. Mais non, mais non, faut pas y pensar. Dempús que descend. Parlem pas de fatigats, quan galòpan per Alicant. Allez. Allez, que cau lo monde lèu. mau de víver, d'estar tostemps embarrat, si es pas que vieni díser, uei comença ton combat. Dèisha càder los qui disen qu'as lo cap com un calhau, lisa canta dab nosautes, lo rap deu gave de Pau. Ò tu qui ès tan solide de non pas saber cantar, si cau ua segotida que la te saberàn dar, si ès hòrt agudarida que't saberàn apitar, dèisha traquilh d'un terrible après saberàs dançar. Lo rap deu gave de Pau, ne canta pas a la vila, mes que hè tot mei facile quan lo danças a l'ostau. Lo rap deu gave de Pau, ne canta pas a la vila, mes que hè tot mei facile quan E que la chambiar de ligam! Quan lo passam lo canfreu! Lo gave de Pau, lo rap. Lo gave de Pau, lo rap. Lo gave de Pau, lo rap. Lo gave de Pau. E que i es, oui, que i a monde, que i a monde, que vai córrer. Ciao, à plus. Allez, ciao. Adiu. Qu'ei elegant qu'ètz passat, ah. E la Marion, e la Marion. Filha. E gaupa per l'ATP enqüèra. E manda l'ATP, pensi. Allez, monde! On va aller courir nosauts! Allez, Pau e Pau! Encore per la Passem! Ò tu qui as lo mau de víver, d'estar tostemps embarrat, si es pas que vieni díser. Dèisha càder los qui disen qu'as lo cap com un calhau, lisa canta dab nosautes, lo rap deu gave de Pau. Ò tu qui ès tan solide de non pas saber cantar, si cau ua segotida que la te saberàn dar, si ès hòrt agudarida que't saberàn apitar, dèisha traquilh d'un terrible après saberàs dançar. Lo rap deu gave de Pau, ne dança pas a la vila, mes que hè tot mei facile quan lo danças a l'ostau. Lo rap deu gave de Pau, ne dança pas a la vila, mes que hè tot mei facile quan lo danças a l'ostau. Pas trop près du camion parce que s'il freine. Quan lo danças a l'ostau, lo rap deu gave de Pau, lo rap. Lo gave de Pau, lo rap. Lo gave de Pau, lo rap. Oui, c'est l'ATP, que hèm bal. E las animacions tota la nuèch. Ò, los ves, atendètz aquí. Se passa lo temps. Ò, Pau e Pau. Ai, i tornam monde que galòpa aquí. Au cul que la Passem. Nous avons besoin sur cette planète de toutes les amitiés du monde. Nous avons besoin de la faune africaine, des éléphants et des oiseaux. E vai totjorn, campam a las cavas. devrait comprendre que le monde ne peut se permettre de perdre. E ara qu'es aí, Linguen, que pòrta lo ligam. E oui, e galòpa per la Passem. E aquí que vam passar lo ligam. À qui je le donne ? Je l'ai eu ! Je l'ai eu sur la route ! Sorelh ! Vincent. Ah, qu'an passat lo ligam, qu'es lo Vincent que galòpa. Adiu, monde darrèr l'ordinador. Cambiam de camion, alara tornam dins qualques minutas. A lèu!